صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد خديت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من القدم، محمد حاكم بالعدل ذو الشرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم، محمد دينه حق ندين به، محمد مجملا حقا على العالم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمام والظلم، محمد سيد طابت مناقبه، محمد صاغه الرحمن بالنعم، محمد صفوة البري وخيرته، محمد طاهر وساتر التهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد ضاحي كل ضيف مكرمة، محمد جاره والله لم يضم، محمد طابت الدنيا ببعثته، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد يوم بعث الناس شفيعنا، محمد نوره الهادي من الظلم، محمد قائم لله ذو همم، محمد خاتم للرسل كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين الذي أرسله الله تعالى رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал росуцоял, къватӀисан рачӀарал нилъерго росуцоял, гьалбал. Цин цохӀо чӀараб бахъа цебе цо гали тӀамизегӀан хех, гьедигӀанги хех бачӀана нилъеде гьаб мавлидалъул моцӀ. Цинги сон данделъун рукӀарал рукӀани кколеб хӀал буго, араб соналъ нилъ данделъун рукӀаралдасан. Цинги ахирзаманалъул гӀаламатаздасагин абун бугоха гьеб, лъагӀел моцӀ гӀадинаб букӀинила, моцӀ анкь гӀадинаб букӀинила, анкь сагӀат гӀадинаб букӀинила, сагӀат минут гӀадин букӀинила, гьедигӀанги цинги нилъехъе жиб кодобе щоларила гьеб заман, нилъеца жинди къимат гьабичӀониха. Ва заманалдаса къимат босизе нилъецаго тӀачӀи гьабун нилъеда лъачӀунани. Аллагьас гьанир рачӀаразул рахъараб гали рикӀкӀунги, цинги Аллагьас аза-азарде бахинеги гьабегиха, мунагьал чуриялъеги, тӀаде рачӀунеб балагьалда цебе чӀеялъеги сабаблъунги гьабеги. ХӀакъикъаталда, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьи ккола, аварагасул суннатги, Аллагьас нилъеда тӀад лъураб шаригӀатги цӀунун нилъ хьвади. Цинги цохӀо мавлидаздаги данделъун, цинги нилъеца мавлидги ахӀана, аварагги рехсанали абун, гьелда къокълъулеб жо гьеб гуро. Цинги бусурманав чияс жиндир тӀубараб гӀумру букӀине ккола Аллагьги аварагги разияб хӀалалда. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунги бугелъул, жив чӀаго вукӀаго, нужеца гьарурал гӀамалалила радал бакъан итни-хамизалъила жиндихъе рахьизарулила малаикзабаца. ЛъикӀал гӀамалал рачӀанани, жив гъоздасан вохулила, жинца Аллагьасе шукру-реццги гьабулила. Квешал гӀамалал жиндихъе щвезе гьарураб мехалъ, жиндир умматалъул гӀадамаца гьарурал, цинги жив пашманлъизеги пашманлъулила, жинца гъол чагӀаздасан тӀаса лъугьали абун Аллагьасдаги гьарулила. Гьецинги гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, пашман гьавулеб хӀал нилъер букӀине кколаро, букӀинеги бегьуларо. Цинги жакъа къоялъ нилъее ресалги кьун буго Аллагьас. Аллагьасе реццги гьабизе ккола, шукру гӀемер гьабулеллъунги нилъ рукӀине ккола. Цинги гьадинаб берцинаб куцалда данделъизе, дураса гьанисан нилъ ракӀаризе, нилъее цере цо чанго соналъ цеве рукӀинчӀел ресал кьун буго Аллагьас. Как базе толароанила, кӀал хьвазе толароанила, школада ругеб мехалъ кӀал ккун бугищанани, лъин гьекъезавулев вукӀанила жол абун бицунаха чӀахӀиял чагӀаца. Нилъеда гъоб бихьичӀо, Аллагьасе рецц. Цинги гьединаб захӀматаб, цинги нилъее исламалъе квалквал гьабулеб заман тӀокӀаб бачӀинеги бачӀунгеги, бачӀинзе хъванги батугеги. Цинги нилъее кьурал ресаздасан нилъеца пайда босизе заманги щун бугоха нилъее кинабго гӀаги рахъалдасан, телевидениялдасаги, газеталдасаги, радиолдасаги, кинабниги дуниял гӀаламго, цинги исламалъул бицине лъугьараб гьединаб заман бачӀун буго нилъер, цинги амма нилъго дагьал гъапуллъараб заман бугоха. Цинги баракатгун, рахӀматгун бачӀараб батаги гьаб моцӀги, гьаб моцӀалъ цинги кӀванагӀан гӀемер аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀизе кутакалда хириябги беццарабги рекъарабги букӀина. Гьанже гьаниб бицун щиб абилеб, нилъеца кӀалъазе ругел чагӀазе рагӀи кьела, халат гьабичӀого. Цинги ГӀазиз МухӀаммадил Рамазани кӀолабго рагӀи. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Я диналъул вацал, дица баркула нилъеде тӀаде щвараб РабигӀул авалалъул моцӀ, жинда жаниб авараг гьавурав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавурав. Цинги нилъеде баркат-рахӀматгун бачӀарабги батагиха. Нилъеда Хизбуллайца авухъего. Гьадин данделъун мажлисги абун букӀана. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис буго: «من سن سنة حسنة فله أجر من عمل بها», – абун гьай. Щив чи вугониги жинца цо лъикӀаб суннаталъе нух лъун, цинги гьесие БетӀергьан Аллагьас лъикӀлъи хъвалила, кири хъвалила гьединго, гьеб суннат чӀаго гьабураб гьелда хадуб нахърилълъун, гьеб чан нухалъ такрарлъун батананиги, Гьелда нахъвилълъун гьелда гӀамал гьабунщинав чиясулги гьесие кириги щолила, дол тӀаде гьабуразеги нукъсан лъоларила абун. Гьелцинги нилъее гьаб цо рахъалъа берцинаб мажлис буго нилъер, гьадин Аллагьас кидаго щибаб санат данделъизе нилъги хъван батаги, кидаго рахъалдеги данделъизе хъван батаги, цинги гьадин кидаго гьабизе нилъее киназего тавфикъги кьеха, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги вокьун. Живго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вокьизе ккани нилъеда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул дагьабниги гӀумруги лъазе кколелъулха, цинги гьелъулги бицен гьабила, гьединго гьаб нилъеца бицунеб букӀараб бахъалъ абилин цоги Къуръаналъул аят буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان абун. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, нужеца лъикӀлъиялъе квербакъейила, нужеца квешлъиялъе цинги квербакъугейилан абунха. Ай кинаб лъикӀабщинаб жо гьабулеб батанани, жакъа нилъер мажлис авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вецциялъе, цинги гьесде салават битӀиялъе, данделъиялъе гьабураб лъикӀаб мажлис, гьединаб мажлисазеги цинги цогидаб исламияб диналъеги жиндир манфагӀат бугеб гьединаб лъикӀабщинаб жоялъе нужеца квербакъейила, квешабщинаб жо щиб батананиги, гӀадамазда аскӀоб какараб батаниги, Аллагьасда аскӀоб какараб батаниги, гьелъе нужеца квербакъугейила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадис буго, нужецайила цо жо абураб мехалъ, ай, щиб жо бокьараб жо гьабейила нужеца, нужго нечола гьечӀегӀан заманалъилан. Гьеб нилъеда аскӀоб гӀадамазда жанибги цинги лъикӀаб гьечӀолъун бихьараб жо аварагасул бицинзинха. Цинги нилъеда щивав бусурманчиясда, балугъав гӀакъилав чиясда тӀадаб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гӀумруялъул бугониги, цинги гьев щив чи вукӀаравани, хатаби бищун дагьабниги къадар лъазе кколеб жоха. Гьев цинги ГӀабдуллагьил вас вугин, Аминатица гьавурав, цинги Гьашимил кьибилалъул, Къурайшил тухумалъул Гьашимил кьибилалъул абураб гӀанаб къадаралъаги. Цинги гьев ТӀадегӀанав Аллагьас цинги авараглъун витӀун вукӀанин гьесухъе, Къуръан рещтӀун вукӀанин къадар. Цинги гьев Къуръаналда иман лъей кинабго, гьеб жо бищун дагьабниги жоялда нилъеца гьеб жо лъазабизе ккола, нилъеца нилъер лъималазул жо киназулги малъизеги ккола. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас живго гӀарабиязул тухумалъул цинги гӀараб улкабалда, Маккаялда гьавурав гьечӀищха авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас цинги гьеб абулеб буго, жинца БетӀергьан Аллагьасила халкъ бижун бугила, кӀиго батӀияб тайпаялъила абун буго БетӀергьан Аллагьас, жинца гьеб халкъ бижараб мехалъила кӀиго фиркъаялде бикьанила, цояб гӀарабалде бикьанила, цояб гӀажамазде бикьанила. ГӀажамила абураб жо ккола гӀарабиял гуребила абурабха. Гьанже дов гӀажамалги гӀарабазеги дов бикьараб мехалъ, гӀарабазда гьоркьобги цоги къабилаги рехсон вуго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги гьезда гьоркьобги бищун хириял Къурайш бугила, Къурайшил тухумалъулги цинги Гьашимил кьибил бугила, гьеб Гьашимил кьибилалда гьоркьосаги жив вахъинавунила БетӀергьан Аллагьасила абун. Гьев цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул цинги бищун хирияб насаб кинаб хал гьабунаниги, киса кивго рацӀцӀадал цинги жеги абулеб буго, нилъедаги лъазе кколеб жоха, киса кинавго аварагасул умумузулила, магьариги лъун бацӀцӀадаб насабалдалъун бачӀараб бугила, дозул цинги кинавго аварагасда щвезегӀанха гьесдаса хадубги кинабго насаб гьединаб бацӀцӀадаб магьариги лъун бугила. Гьецинги цере заманалда дов аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе дин бачӀинзабун батӀи-батӀиял къагӀидабиги батӀи-батӀиял гьарулел жалги рукӀиндалха, гьецинги бищун бацӀцӀадаблъун исламалъги доб тӀаса бищараб буго жакъа къоялъ нилъеца магьари лъолеб, дов заманалда бищун ритӀухъаб букӀараб, гьеле гьединаб буго. Гьецинги цогиги нухалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас ИсмагӀилил лъимал рищанилаха, тӀаса гьарунила, тӀокӀ гьарунила. ИсмагӀилил лъимал кколаха живго ИсмагӀил гӀалайгьиссаламасе абула, Абул ГӀарабил ай, гӀарабиязул эменил абула ИсмагӀил гӀалайгьиссаламасе. Бищун тӀоцеве гӀараб мацӀалда кӀалъарав чиги гьевлъун малъула. Гьелцинги ИсмагӀилил лъималазе гьоркьосаги Кинанатал тӀаса рищанила, Кинанатазда гьоркьобги цинги Къурайшил тухумал рищанила, Къурайшил тухумалда гьоркьосаги Гьашимил кьибил бищанила, гьеб Гьашимил кьибилалдасаги БетӀергьан Аллагьас жив вахъинавунила абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасха. Гьанже жеги жиндирго хӀакъалъулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, жинда церехун рукӀаралщиналги, жинда хадур рукӀине ругелщиназулги киназулго бищун хириявлъун жив вугила, амма жинде гьеб чӀухӀи гьечӀила, ай чӀухӀи гьабизе гӀоло чӀухӀдай жинца бицун жо гурила, нилъеда лъан букӀинзе саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьедин бицунеб буго щай. Гурелъул БетӀергьан Аллагьас гьев кинабго нилъеда мавлидаздаги рагӀуна, гӀалам жинде гӀоло бижарав Расулил абун, гьецинги кинабниги гьаб халкъ, цинги гьаб кинабниги гӀалам батиялъе сабаблъун ккарав авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги жиндир аслулъун щиб жо бугеб батананиги, цоги жо бижиналъе, цоги жо лъугьиналъе батананиги, цинги инсудаса вас хирияв вукӀунев гӀадин, кинабниги жоялъул аслу авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вугелъул, цогиябщинаб жоялдаса хирияв авараг вукӀинарищха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго цогиги хӀадисалда буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дун вугила хан, цинги киналниги адамиял, ай, гӀадамазул ханлъун жив вугил абулаха. Цинги гьездаса бищун цевесев хирияв жив вугил абулаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьединго чӀухӀдай бицунеб жоги гуриланха. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живго гьавун вуго 570, 71-абилеб, цо бакӀалда буго 570-абилеб, ай, гьаб гьижрияб гуреб тарихха, миладияб тарихалда, цинги христианский абунги, гьеб тарихалда 570-абилеб цо бакӀалда буго, 571-абилеб абун цо бакӀалда буго. Гьел саназда цинги 24-абилеб апрелалъ пилалъул моцӀалда гьавун вуго авараг, пилалъул соналъ гьавун вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламха. Гьебги букӀун буго цинги РабигӀул аввалалъул 12-абилеб итни къо ккола буго. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ургьив вугеб мехалъго досул эмен хун вуго ГӀабдуллагь. Гьанже цинги 7 сон бараб мехалъ досул эбел Аминатги хун йиго. Гьанже гьеб гӀалимзабаца абулеб буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги дуниял гӀаламалъе жив рахӀматлъунги витӀарав, цинги дуниял гӀаламалдасаги хирияв гьесул, гьев балугъалде вахинзегӀан гьесул эбел-эмен нахъе хутӀичӀолъиялъе сабаблъун ккараб жо бугила дуса, именно аварагасул гуребха, просто нилъее мисалалъе букӀиналъ жо нилъеда бичӀчӀинзеги букӀине. Досул эбел-эмен нахъе хутӀичӀила дос, нилъее киназегоха, нилъер эбел-инсул хӀакъ борхизе, гьезул хӀакъ цӀунизе захӀматаб букӀиналъе гӀоло, гьелцинги досул эбел-эмен дов балугъалде вахинзегӀан нахъе хутӀичӀила. Къуръаналда абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасха, дуцали дур эбел-инсудехун рокьукълъи лъазабун уффили абураб гӀанаб жо, цо иш нилъеда тӀадкъалаб буго, масала, пуланаб жо гьабели абураб мехалъ, уффили абун араб цо недовольство бихьизабураб гӀанаб жоги дуца абугела, яги цоги абулеб буго, уффили абураб жо бугила гьаб нилъеда гьоркьоб малъазда гьоркьобе бачӀунеб чороклъи гӀанаб жоха, гьеле гьединаб гьитӀинабниги къадаралъ эбел-инсудехун разилъун гуртӀи лъазабугела нужецайилан. Гьанже гьелцинги гьагъадинаб гӀаги разилъиялдасаги нилъеца данде кӀалъала, нилъеца рагӀаби къотӀула. Цинги гьеб нилъер лъимал кантӀизе, нилъ киналго кантӀизе, эбел-эмен ругел чагӀи кантӀизе ккараб жо буго, гьелъ нилъеца пикру гьабизе бицунеб буго. Цинги гьагъаб гӀанаб къадаралъниги эбел-инсудехун разилъун гуртӀи лъазабугел, ай гьес кинаб жо тӀадкъананиги, шаргӀалъул нухалдаса бахъулеб гьечӀебгӀан заманалъ. Жеги гьел кафурал ругонигицин нилъ гьезие мутӀигӀ лъала, шаргӀалъул нухалдаса бахъулеб гьечӀебгӀан заманалъ. Гьеб бакӀалда гьоркьоб шаргӀалдаги, цинги Аллагьасул хӀинкъиялдаги, Аллагьасул нухалдаги, эбел-инсудаги гьоркьоб жо кколеб букӀунани, цинги Аллагьасул ихтияр тӀаса бищизе нилъеда тӀадаб буго, гуреб бакӀалда эбел-инсуе мутӀигӀлъила. Гьелцинги гьезул хӀакъ захӀматаб букӀиналъе гӀоло жеги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, жиндирго хӀадис буго. Цояс жиндирго эбелила гъещтӀаги рекӀинзавун, КагӀба сверун тӀавафги гьабун, долдаса гьадин гъещтӀаги рекӀинзавун, хӀеж борхун буго дос. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе вачӀун вуго дов, жинцали жиндир эбелалдаса гьадин хӀеж борханила, гьей гъещтӀаги лъун гьедин киса-кибего гьеги ячун жинца хӀеж борханила. Цинги нилъеда лъалеб жо буха, гьанже нида бигьалъун бугила, гӀемер бигьалъалаби гьарун бугила абула, цебе лъала гӀадамалги холел рукӀанила гьоркьоб, цинги мерхьун жо гьабун холел рукӀанила гӀемераб гӀадамазул гӀанкъари букӀиялъха, хӀежалде арав чиясда лъалеб жо лъаларищха. Гьелцинги гьададинаб захӀмалъиги, гьададинаб къварилъиги живго вилълъанхъунцин бажарулареб бакӀалда эбелги гъещтӀалъун араб мехалъ, гьелда тӀаса хӀежги борхараб мехалъ, гьанже аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, гьикъулеб буго, жинцайила жиндир эбелалъул хӀакъ борханищдайила кинила букӀинали абун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, суал борхараб мехалъ, аварагас абулеб буго, мун цохӀо ваччараб, мун цохӀо гьавураб гӀанаб жоялда бащадабнигицин дуца щибниги жо гьабичӀила дур эбелалъила абунха. Гьединго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, нужецайила нужер хъатиниб, нилъеда цо спичка хъвараб жоялда тӀаде цӀа кквезе цо минуталъниги кибха кӀолеб, цо лахӀзаталъ гъоркь кквезе кӀоларо цӀа, цӀадуда тӀаде кверха, гьеб бакӀалда гьеб хъатиниб нилъеца кигӀанаб къадаралъ гьанже квенги белъинзе, цинги кванай жоги хӀадур гьабизе кканани, гӀемераб заман къваригӀинарищха, цинги гьаб хъатиниб жаниб нилъеца квенги гьабун щибаб къвал эбел-эмен гьел чӀаго ругогӀан заманалъ хьихьула хӀетӀула ругониги, гьаб нилъеца гьабураб гьагъалда бащадаб доб эбел-инсуца нилъее гьабураб, цинги баччараб, цинги гьабураб, цинги хӀатӀада билълъинзегӀан, кваназегӀан гьагъалъе хӀетӀараб жо, кибха букӀунеб цохӀо гьабураб жоцини, гьелда бащадабцини нилъеца эбел-инсул хӀакъ кьун бахъунарил абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьелцинги нилъ кантӀизе ккараб жо буго, эбел-инсул адабги гьабизе кӀудиял рукӀа, гӀисинал рукӀа, жеги абулеб буго, Эбел-инсуцайила нилъ хьихьун рукӀунила гӀезейилан абунха. Нилъеца бокьарав чиясул хӀисаб гьабе, бечедав, мискинав чияс, цинги эбел жиндаго аскӀой ячун йикӀуна, цо отдельно рукъ бикьун букӀуна, гьелъие отдельно цо санагӀалъиги гьабун букӀуна, цинги гъой жинца хьихьун йигила, жинца тӀаде йосун йигила абун. Цинги гьей хьихьарай, гьей тӀаде йосарав чиясда, бокьарав чиясда гьикъеха, гьеб гӀелмуялда бугеб жо буго, эбел щиб гьабизе хьихьун йикӀун дос, дос хьихьун йикӀун дой хвезегӀан. Амма эбел-инсуца нилъ лъун рукӀунила рахъинзейилан абун хьихьула эбел-инсуца нилъха, рахъинзе, нахъа квер чӀвазе, гӀумру бихьизе, цинги гӀумру-яшав бихьизе, цинги дол лъикӀал чӀахӀиял чагӀилъун рахъинзейилан абун. Гьелъ цинги цогиги буго, жинди цо лъикӀлъи гӀадамасдехун ракӀ хъублъи гьечӀев чи кӀиго чи вугила, жинца жиндирго мутагӀиласе, гӀелму малъулев мугӀалимасеги бокьула жиндирго мутагӀилха жиндасаги бергьарав лъикӀав гӀалимчи вахъинзеха, гьеб бакӀалда гьесул ракӀ хъублъи букӀунарила гьесде гьев кигӀан цӀакъав вахъаниги, гьединго инсуеги бокьула жиндир вас мадарав лъикӀав чи лъугьинзеха, цинги инсул васасдехунги ракӀ хъублъи букӀунарила. Гьеле гьеб кӀиябго бакӀ бугила, гьелъ цинги эбел-инсуца нилъ гӀезе хьихьун рукӀунила, эбел-эмен нилъеца хвезелъун хьихьула ругоха, хвезегӀанила, цинги херлъун ругилан абун, нилъеде ккун ругилан абунха. Гьеле цинги гьеб бакӀалда гьантӀизе ккезе руго нилъ, цинги нилъер эбел-инсул хӀакъги тӀубазе, эбел-инсуе цинги нилъеца кӀвараб, гьел разилъулеб гӀамалги гьабизе. Гьанже рас байбихьун бугелъул, диги абизеги абила, хварал эбел-эмен ругонани, жидее гӀакъуба кьола рукӀарал, нилъедаса рази гьечӀел эбел-эмен хун ругонани, щиб гьабилеб абунаниха, гьезде рузман хамизда хабаде тӀадеги ун, цо алхӀам лъабго къулгьуги цӀалун, цинги гьезул рухӀалъе гьеб щвайгилан абун гьедин дугӀаги гьабун, Аллагьасдаги гьарилев, цинги гьел жиндаса рази гьарилан абун, гьедин гьезде тӀаде зияраталъ хьвадулев чи вугонани, гьев цинги гьел разиявлъун БетӀергьан Аллагьас гьев вахъинавилилаха. Гьединго гьанже аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасде бицунеб бакӀалде тӀаде руссина гьанилъ. Живго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, Аминатица бицунеб буго, хавураб мехалъила алжаналъул цинги гьединаб берцинаб махӀ бахъанила, цинги гьелда цевеги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам ургьив вугеб мехалъги, Аминатица абулеб буго, жинда макьабиги рихьулел рукӀанила, дуцали гьесда МухӀаммадил абураб цӀар лъейилан абун, ГӀабдулмутӀалибида цинги гьеб гьавураб сордоялъ КагӀбаялда аскӀов вукӀаго, КагӀбаялда сверулев вукӀаго, Аллагьу акбарила, вулида МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалламила абун, гьедин ахӀула гьаракьги рагӀанила. Гьелъ цинги гьев гьавунила абураб мехалъ, Аминатги ракӀалде щун долъул рукъалда аскӀове араб мехалъ, вас гьавунищилан абун лъазе бокьараб мехалъ, гьеб мехалъ цинги вас гьавуравлъи дуца лъан буго. Цинги гьедин живго аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасе МухӀаммад лъейилан абураб гӀарабазда гьоркьоб додинаб цӀарги букӀинчӀила цебе, нилъер аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасе лъун буго бищун тӀоцебеха. Гьанже гьединаб хирияб цӀарги кьун буго аварагасде гьеб КагӀбаялъги, гьеб цинги макьабазги Аминатицаги бицун, гьеб гьединаб цӀар лъун буго гьесдаха. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам киналниги гӀадамазеги, инсазеги, жиназеги, малаикзабазеги бокьарав авараг. Хал гьабураб мехалъ нилъеца вукӀуна хасаб къавмалдеги, хасаб гӀадамаздеги хасалде вихьизавуравха. Гьанже нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасе абула каффатан лил гӀаламин, кинабго гӀаламалъего киназего витӀарав вугилан абунха. Жеги капурзабазеги, бусурбабазеги киназего рахӀматги гӀамав, киназего витӀаравги вугилан абунха. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул РабигӀул авалалъул 12-абилелъ гьавун вуго, гьединго гьев гьавураб мехалъила Кисраханасул хъала бихханила, нилъеда мавлидазда абула рагӀуна, цинги дол цӀаялъе лагълъи гьабулел рукӀарал чагӀазул цӀаял ссун руго, гьединго цинги хӀоралъе лагълъи гьабула рукӀарал хӀоразе, лъимазе, цинги цоги-цогидаб жоялъе лагълъи гьабула рукӀарал, КагӀба рукъалъул цинги киналниги жанир рукӀарал хъанчал жанир киналго хъанчалги руссинзарун, Рисалат киноялда бихьун батила нилъеда, доре жанир хъанчал руссинзарула гьединал цинги, Аллагь кӀочон тараб гӀаламат букӀана цинги гьединаб пасалъи букӀана доб заманалда, гьел киналниги гьелги цинги кӀалагъоркьизе ккун ратанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам гьавураб мехалъ, гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам гьавиялъе гӀаламатлъун зодоб цӀваги бахьанила, гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам гьавизе вукӀиги лъан цинги, жугьутӀазги дол цере рукӀарал жидеде тӀехь тӀахьал рещтӀун рукӀарал чагӀазда доб гӀаламатги лъанила, цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам гьавурузе вукӀи, цинги гьавун вукӀи гьезда гьеб тӀатинзеги тӀатун лъалеб букӀанила. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул цо-цо абулеб буго, доб Мадинаялъул агьлуялда ругел жугьутӀаца лъазабулеб букӀун бугила, хӀинкъи кьолеб букӀун бугила, нахъ вахъинзе вугев дозда гьоркьоб кидаго чанго сонаца, цинги чанго-чанго нус-нус сонаца жодода гьоркьоб къотӀичӀеб дагӀба-рагӀиги кидаго жахӀтаялда цинги рагъила-гъерила рукӀунха, цинги доз абулеб букӀун бугила, жодоца нахъ вахъинзе вугев аварагасул рахъги хьун балагьилинха нужее гьабулеб жолан. Гьел цинги дол ансарал, цинги Мадинаялъул агьлуялъ гӀедейилан абун, цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам вукӀи вахъараб лъараб мехалъ, цинги дол хехго кканила гьадуздаса. Гьел цинги нилъеда лъала Маккаялдаса авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къватӀиве вахъинзавун, цинги дов къватӀив вугураб мехалъги Маккаялъул агьлуялъ дов къабул гьавуна. Гьедин дозда дов вахъинзе вукӀиги лъалев вукӀун, цебе жодое хӀинкъиги кьолев вукӀун, гьел цинги церехун ккана гьадал. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, жиндирго гӀумру 63 сон букӀана, 63 сон банаха нилъер лъалеб, цинги гьеб 63 сон 40 соналде вахараб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, цинги Къуръанги рещтӀана, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, тӀоцебе рещтӀараб суратги Икъра ккола. Цинги Жабраил малаик ХӀиралъул нохъозда вукӀаго, Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, вачӀун вуго асухъе, Икъра ила, дуца цӀалейилан абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хъвазе цӀализе лъалев чи вукӀун гьечӀо. Цинги хатӀ хӀисабалдаха босун ручка къаламгун хъвазе, цинги гьелдаса пайда босизе лъалев чи вукӀун гьечӀо. Гьел цинги гъолъиеги гӀаламатлъун БетӀергьан Аллагьас сабаб гьечӀеб жо гӀажал гуро букӀунарилан абулелъул нилъеца. Гьел цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, гӀунтӀизабулеб жо букӀана дуцайила цере рукӀарал тӀухьдуздаса росун, цинги дол жугьутӀазулги, насраниязулги, дозул, цинги христианазул дол лъотал ратананиги, цинги дозул килисабазда рукӀун чагӀи щал ратананиги, ахӀбаралил абулел чагӀи гьел ратананиги, доз малъунила цо пуланав чи вугила дуда гьеб малъулев, гуро гьеб сихӀру бугила, маргьаби ругила абулеб букӀана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, доб гӀунтӀизабулеб мехалъ дов вацӀцӀадав вукӀинзаха, досда хъвазе цӀализе лъаларев чи вукӀанила, Аллагьас гьединавлъун вижанила дов. Нагагь досда хъвазеги лъалев вукӀарин гӀадамазда гьоркьов цинги кӀалъазеги, цинги цогидаб жоялъеги пагьму бугев, цинги хъвадарулев цо поэт хӀисабалда вукӀарни, гӀадамал божилев рукӀанищха досда, абулев вукӀана жинцаго ургъараб жо бугилан. Гьанже жибго Къуръаналда гьеб ургъиялъул хӀакъалъулъ БетӀергьан Аллагьас абулеб буго, нужецайила цохӀо аят бугонаниги гьеб Къуръаналда релълъараб гьединаб фасихӀаб камилаб, нужеца нужер шагӀирзабиги ругелъулха гӀарабазулги цинги, доб заманалдаги шигӀрабаздалъун букӀун буго кинабго гьабулеб жоха, гьецинги щибаб къавмалда рекъараб, цинги аварагзабазухъе гьединаб гӀаламатги букӀунеб букӀун буго. Гьанже БетӀергьан Аллагьас абулеб буго, нужецайила гьединаб гьеб ургъараблъун батанани, нужеца цо гьеб бугонаниги, цо кинаб бугонаниги аят, доб жо гьабилаха, гӀуцӀилаха, ургъилаха гьединаб гьеб ургъараблъун батананила БетӀергьан Аллагьас абулеб буго. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ХӀираалъул нохъодаса дов Жабраил малаикас Икъра илан абун жинда цӀализе лъаларев чи вугила, лъаларила жиндали абураб мехалъ, каранда дандеги къан дов, кӀиабизе виччараб мехалъ, Икъра илан кӀицӀул, лъабцӀул гьедин такрарлъун хадуса, цинги Жабраил малаикас абун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق». Гьаб сурат рещтӀун буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀинкъун тӀурун вуго нохъодаса, цинги дос абулеб буго нохъодаса къватӀив вачӀараб мехалъила кинаб рахъалде валагьаниги жив хӀинкъун вукӀагоха, кинаб рахъалде валагьаниги жинда кинабго рахъалда Жабраил малаик вихьулев вукӀанилан. Гьедин лъутун рокъов вачӀун вуго хӀинкъулевха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Хадижатиде абун буго, жинда тӀаде жо рехила, жив квачала вугила, сорола вугила, цӀорола вугиланха. Гьеб мехалъ дой Хадижат жинда Аллагь разилъаялъ тӀад жоги тӀамунила, цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вацазеги гьавунила. Гьеб мехалъ дов гӀодове щвараб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинда гьади-гьадин кканила, гьади-гьадин жинда цӀалейила амру гьабунилаха. Гьелда цереги аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, авараглъун витӀизе вукӀиялъул макьаби рукӀана. Досул ракӀ щулалъун букӀинзе, дов цинги досда лъан букӀинзеха, гӀаламатлъун букӀинзе. Гьеб мехалъ дос абулеб буго, жив жундуцадайила ккун вуго, щибдайила жинди буго Хадижатилан абун гьикъараб мехалъ, Хадижатица абулеб буго, Аллагьас хӀагила, мун БетӀергьан Аллагьас хӀакъир гьавулев, гӀодовегӀан гьавулев чи гурила мун. Дуцайила мискинчиясе садакъа кьолила, дуцайила лъикӀал нилъер гӀага-божаразулгун бухьен гьабулила, дуцайила цинги хӀажат ккарав чиясе кумек гьабулила, гьединав чи Аллагьас киданиги хӀакъир гьавуларила, киданиги гӀодовегӀан гьавуларила, гьеб жундузул жо гурила абун, дос цинги жиндирго гӀагарав чи Варакъатихъеги вачун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги дов Варакъатила абулев чи вукӀуна, насранияб дин лъалев, цинги цере рукӀарал тӀахьал цӀаларав, цинги доб лъалев чи, доб бичӀчӀунев чи вукӀана. Гьеб мехалъ Варакъатица аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, абулеб буго, мунила авараглъун вугила, гьев духъе вачӀарав чиги Жабраил малаик вугила, цинги духъе вахӀю рещтӀун бугилаха, цере-цере рукӀарал аварагзабазеги рещтӀараб букӀанила гьеб, мун гьаб Маккаялдаса, дурго ватӀаналдаса къватӀивеги вахъинзавилаха абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, дун къватӀивегищила гьез вахъинзавилев, гьедингищила жинде гьабулебил абун. Варакъатица бицунеб буго, цохӀониги авараг гьечӀила жив къватӀивеги вахъинзавичӀев, жинде гӀадамаца жиндирго къавмалъ рагъги лъазабичӀев, гьесие зулму-хӀалги гьабичӀев, цинги гьесие квалквалги гьабичӀев цониги къавм гьечӀила, гьединавлъун вугила мунги. Валлагь, жив гӀолохъанчи вукӀараванила, жинцайила цинги дуй кутакалда кумек гьабилев вукӀанила, дуйда цадахъ дин исламалъе хӀалтӀулев вукӀанила абулеб буго, доб заманалда Варакъат цинги кӀудиял саназул чи вукӀун вуха. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул лъималазулги бицина, Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, рукӀана анкьго лъимер букӀана, ункъго ясги лъабго васги. Цинги гьел дов чияс, Абул ГӀасил абулев чияс ячун йиго Зайнаб бищун кӀудияй яс, цинги Умму Кулсумги Рукъиятги рачарал руго ГӀусман асхӀабас, цинги ФатӀимат ГӀали асхӀабасги ячарал, нилъее жакъа къоялде щвезегӀан, нилъеда цинги вагӀзабаздаги, цинги хабараздаги бицунарал гӀамматила, цинги Магьди гӀалайгьиссаламги, цинги гьаб жакъа къоялъ бугеб тӀарикъаталъул агьлуги, гьеб цебеса цебе бачӀараб гьаб силсилаги, цинги жакъа къоялъ нилъеде, нилъер цинги ватӀаназе ратӀазеги щварабха, гьеб кинабго жо бугила ФатӀиматил лъималаздаса, Магьди гӀалайгьиссаламги ФатӀиматил лъималазул чи вукӀинила, ХӀасанги ХӀусенги гьездаса цебеса цебе бачӀунха, цинги Магьди гӀалайгьиссалам гьесулги жиндир гӀадинаб цӀарги букӀинила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, бицараб хӀадис буго, гьеб ФатӀиматил гуро нахъе наслу-тухумги хутӀичӀила. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, лъабавго васги авараг чӀаго вугеб мехалъ вохарав вуго, цинги досие абтарила, ай, наслу жиндир нахъе васал хутӀуларавила абураб гьединаб цӀаргицин абулев вукӀанавила рогьобан гӀарабаца, цинги гьелъул хӀакъалъ Къуръаналда рещтӀараб аятги буго. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, 11, 13 гьедин чӀужабиги рукӀанила, ичӀго чӀужуги нахъе тун хваравги вугила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьецинги гьел киналниги нилъее улбуллъунги, нилъее цинги кинавниги бусурманчиясе улбуллъунги кколел чагӀиги руго гьел. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, жиндирго хӀакъалъулъ досул тӀабигӀатил абунани, досул хьвада-чӀвади, досул гӀумру-яшавил абунани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀун вуго кутакалда хӀалимав, кутакалда хӀеренав, гӀадамасда гурхӀел цӀоб бугев, цинги гӀадамасе кумек гьабизе гӀедерав, цинги хасго хирияб заманалъ, Рамазан моцӀалъ бугонаниги, цогидал хирияб моцӀаца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, садакъа кьезеги кумек гьабизеги жиб гьадав гьури гӀадинав гьединав хехав чи вукӀанила. Хехлъиялъул магӀна буго, рокъоб щибниги жо толеб букӀинчӀила дос, цинги мискин-пакъирасе, хӀажатасе кьун, гьецинги жинца жиндир жо нахъе толеб букӀинчӀила, гьединав вукӀун вуго квер-гӀатӀилъиялъул, сахаватлъиялъул рахъалъги, цинги жив вуго бахӀарчилъиялъул рахъалъги, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абула, довила, дов капурзабазулгун рагъ бугеб заманалда, цохӀониги чи аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, данде вахъинзе хӀинкъулев вукӀанила, живго цадахъ цинги охранникги гьечӀого, цинги цӀунизе чиги гьечӀого, живго цохӀо гьаб рагъул майданалде гъорлъеги лъугьунев вукӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьединав бахӀарчи вукӀанила, дол капурзабазги цинги досда данде вахъинзе кӀварав, досул нухде ватизе кӀварав чиясде цинги гьесде абулеб букӀанила бахӀарчилан, капурзабаз гьединав чиясде абулеб букӀанила бахӀарчияв илан муха. РетӀа-къаялъул рахъалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, букӀунеб букӀанила, халат ретӀулеб букӀанила, цинги гьадин даб расой ретӀел ретӀулеб букӀанила, цинги жинца чӀухӀи гьабичӀого, щибниги гьабичӀого, бихъараб бакӀиги жинцаго букъулеб букӀанила, хьиталги жинцаго рукъулеб букӀанила, рокъоб хъизан-лъималазе, агьлуялъе жинца къварараб хӀажаталги жинца гьабулеб букӀанила, гьанже жинца къотӀулеб букӀанила, кванай жоялъе кумекги жинца гьабулеб букӀанила. Гьелцинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, кинабниги чӀухӀи букӀинчӀила, гьединго чӀухӀи гьечӀолъиялъул рахъалъ ккола, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, бицунеб буго, тӀенкел тӀадеги рехун хӀамидаги рекӀунаанила авараг, гӀодов чӀабаралдаги кидаго, кидаго гӀодов чӀабаралда гӀодоса кӀусулаанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живила лагъ вугила, лагъасда рекъараб гӀодоса вукӀинзе вугила, тахилда вукӀинзе гьечӀила абун, гьелцинги гьединав, цинги чӀухӀи гьечӀевги, гьединавги вукӀун вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго кванаялъул рахъалъила абунани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цо батараб жо, рокъоб батараб жо, данде жо тӀалаб гьабичӀого, цинги рокъоб батараб жоги кванан, гьелда гӀеги гьабун вукӀун вукӀанила. Нагагь цинги жинди бокьичӀунани, рихун бугони, кваназе бокьун гьечӀунани, кваначӀого толев вукӀанила, кваназе хиял лъураб мехалъ кваналев вукӀанила. Амма цинги квен киданиги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, какичӀила. Гьелъ нилъедаги какизе рекъоларо кваналев жогиха, цинги гьединго гьекъолев жоги. Гьекъолеб мехалъги щибаб къатӀрабаздалъун капляби хьун, доб щиб абулеб, цо-цо глоткаби хьун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьекъолеб букӀанила, авалалда бисмиллагьги, ахиралда алхӀамдулиллагьилаги абун, гьедин лъаб-лъаб ккун, гьедин абулеб букӀанила. Жинцаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, кӀалчӀан гьекъогейилан нужеца, доб хӀайваналъ гӀадин, авалалдаса бахъараб гӀорцӀизегӀан, ахиралде щвезегӀан лъим гьекъогейилан нужеца хӀайваналъ гӀадинилан абун. Цинги гӀалимзаби, тохтурзабазги гӀалимзабаз абулеб буго, гьелъила цоги-цоги унтаби раккизарулила, цинги гьедин гьабиялъха. Кинабниги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, Къуръаналдаги абулеб буго: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا», – абулеб буго БетӀергьан Аллагьас. Нужеде авараг сундалъун вачӀун ватананиги, гьеб жо нужеца кквела, сундаса гьес гьукъун ватананиги, гьес нахъ чӀван ватананиги, гьеб жоялдаса нуж нахъ чӀван ккайилан. Бокьараб жо нилъеца хӀисабе хал гьабураб мехалъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьукъарабги гьабизе тӀадкъараб жоялдаги хӀикмат бугеб жо гуронани щибниги жо гьениб гьечӀо, жеги жакъа цо расой доб жо бачун тела, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас нажасаблъун бихьизабун буго гьой хъвараб жоха нилъер ракьалида батаниги, лъедалъун анкьго нуха чурила, цо нуха ракьул лъедаллъун гьабейила нужецайил абурабха, гьеб нужеда рагӀун букӀун батизеги бегьила. Гьанже жакъа къоялъ учёныял гьеб жоялда тӀад хӀалтӀун, доз хӀалбихьун буго, бухӀизабун, чӀурхӀинзабун, цинги цӀорозабун, батӀи-батӀиял къагӀидаялъ хӀалбихьун буго доб гьоялъ рукӀунел микробал чӀвазеха, щибниги жоялъ чӀванечӀила доб гьадаб гӀицӀаб ракьалдалъун гуронани чӀванечӀилан. Гьединал хӀикматалги, гьединал гӀажаибалги руго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул каламалги, гьес гьабулеб букӀараб цинги кинабниги гӀамалгиха. Нилъеца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннатилан абулеб жоги лъазе ккола нилъеда, гьес абулеб букӀараб, гьабулеб букӀараб, тӀадчӀей гьабулеб букӀараб, цинги жинца беццараб, гьеб жо ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул нухгиха. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гӀафу, рахӀму бугевги вукӀанила, сундалъун бугонаниги цо гъазаваталдайила аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда цо гӀалхул гӀарабиясила кьабун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул ца бекизабун буго, асхӀабзабаз абула буго, дуцали дов чи гьалаг гьавейила, цинги Аллагьасда щайила гьаруларевилан. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абун буго, цинги цин Къуръаналъул аят абилин, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин», ил абун буго БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда аварагасда сифатги абунха, мунила гӀаламалъе рахӀматлъун витӀарав вугилан абунха, рахӀматлъун гурони мун витӀичӀилан абунха. Цинги аварагасги абула буго, живила гӀаламалъего рахӀматлъун витӀун вугила, жив киниги гӀадамазе гьалаглъиги тӀамулев, цинги гьел къосинзеги гьайизелъун, гьезие квешаб дугӀаги гьабизелъун витӀарав гьечӀилан абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьабичӀила. Гьединго цинги гӀемер руго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гӀафу гьабун гӀадамазда тӀаса тарал, цинги тӀаса лъугьун тарал жалги, цинги нилъер заман халалъула бугелъул дагьаб къо абилин. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гӀадат букӀун бугила жиндир бугеб жоялда боцӀи бугонаниги, цинги щиб бугониги жоялда цӀаралги лъолебха. Цинги гьесул ханжаралда цӀар букӀанила ГӀукъабил абун, Зулфукъарил абунха. Цинги гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул Къасваил абураб варани букӀанила, ЯгӀфурил абураб, цинги хӀама букӀанила, Дулдулил абураб, цинги гӀорцӀен букӀанила, ГӀайбатил абулеб жинца бечӀчӀулеб чахъу букӀанила. Цинги гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гӀумруялда жаниб цо нуха кӀванила абула буго, бетӀерги кӀван буго, цо нуха кӀванила абула буго, ункъо нуха кӀванила абулел чагӀиги руго, лъабго нуха кӀварабила. Цо рас хутӀизан Жабраил малаикас зодор ругел малаикзабазе бикьизе босун анила гьесул расила, хутӀарабщинаб цинги кӀварав бащадаб дов кӀварав асхӀабасе тун буго, цинги хутӀараб асхӀабзабазда гьоркьоб бикьун буго, гьенибги нилъеда лъан букӀинзе 12332 рас батун буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Гьесул магижида цинги 17 хъахӀаб рас букӀанила. Жив холев гӀужалдаха, ай, лъакъоялъ вугев лъакъоялдаха дур санарараб заманалда 17 рас гуро хъахӀлъун букӀинчӀила. Гьанже дол асхӀабзабаз цо асхӀабас абун буго, БетӀергьан Аллагьасила гьелгицин гьесулъ гӀайиб чӀвазе жо течӀила нилъеда жанибила абунха, ай, рас хъахӀлъиха. Гьеб мехалъ цоги асхӀабзабаз гьикъула буго, гьеб рас хъахӀлъиги нилъеда гьоркьоб гӀайибищила букӀунебилан. Цинги дов асхӀабас бичӀчӀизабула буго гьебила гӀайиб букӀинарищилаха, цо цинги хъахӀлъараб мехалъ гъоб бакӀалдаги цинги гӀайиб гӀунтӀизабизе, цинги гьадинав вуго, додинав вуголи абун нилъеца гӀайибал гӀунтӀизабилъул багьанаби ралагьулелъул, цинги гьеб бакӀалдаги цинги БетӀергьан Аллагьас гьев цӀунаравлъун вугила абула буго дов асхӀабасха. Живго сипатги берцинав, цинги гьайбатги камилав, цинги гьоркьохъеб лагаялъул халалъи къокълъи жиндир рекъарав, цинги гьоркьохъеб лагаялъул берцинаб гьумералъул, багӀарлъиги хъахӀлъиги данделъараб кьералъул абун нилъеда мавлидалдаги рагӀуна, цинги гьединав берцинав чи, берцинав сипаталъ, сураталъул чи вукӀун вуго, расги чӀегӀерав вукӀун вуго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, цинги кӀалъайги жинца гьоркьоб къотӀун, цинги аб цо назмуялда цӀалула вугев чиясул, цинги шигӀраби цӀалула вугев, цинги Къуръан-хӀадис цӀалулеб мехалъги нилъеда лъала щибаб аяталда бакӀ-бакӀалда лъалхъула, гьеб цинги щивав чиясда бичӀчӀунеб къагӀидаялъ гьоркьов лъалхъун гьедин абулев вукӀанила, кӀалъалеб мехалъги салам кьолеб мехалъги жинца рагӀинзабулеб гьаракь борхизабун абулев вукӀанила, цинги рагӀинчӀев чи кканани кӀиабизеги такрарги гьабулев вукӀанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьединаб кӀалъайги букӀанила, жив рахӀмуялдалъун гьимун гуронани кӀалъалевги вукӀинчӀила, гьими гӀемерав вукӀанила, велъанхъи, къагь-къагьилан, цинги гьа-гьа-гьайилан нилъ релъанхъулев гӀадина гьединаб, цинги Аллагьас как гьараб гьединаб релъанхъи аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул букӀинчӀила, гьесул асхӀабзабиги цинги гьесдаги нахърилълъун гьединаб гьев велъараб мехалъ вохун, цинги досда цадахъ релълъунха, досда нахърилълъун, цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул цинги ццин бахъинги, кинабго жо гьабулеб жоги, нилъеца бицанаха рахӀму бугев, хӀелму бугев чи вукӀанилавун, ццин бахъинги цинги доб рецӀел босиги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул кидаго букӀараб бугила Аллагьасул шаргӀалда жанибха. Аллагьас гьукъараб хӀарамаб жо абулеб бугони, гьеницинги бахъулеб букӀанила, хӀалалаб жо абулеб бугони, гьеницинги гьелда разилъулеб букӀанила. Гьединав вукӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго рахъалъ аварагас рецӀелги босулеб букӀинчӀила. Гьанзинги хутӀарабилан щибха аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гьаниб бицун лъугӀулеб жоги букӀунаро, цинги хасго цо бащдаб сагӀатги, сагӀатги, къоги гьелъие гӀезеги гӀоларо. Цинги гьеб къваригӀараб лъазе тӀалаб гьабизе бокьарав чиясул бокьараб мацӀалда, гӀурус магӀарул, цинги гӀараб мацӀалда, бокьараб мацӀалда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, цинги гьесул хӀакъалъулъги, гьесул гӀумруялъулги хъварабги батила, къваригӀарав чияс гьенисеги тӀалаб гьабизе бегьила, цинги дихъа хутӀараб жо, ккараб жо, камураб, тӀолъараб жо батанани, цинги бицинчӀого хутӀараб жо гӀемер бугелъул, диналъул вацас цинги гьелъулги бицине батила. Аллагьас нилъее киназего цинги гьадин рохалида данделъизе тавфикъги кьеги. Гьединго цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул бицинзеги, цебехун рехсохъе лъикӀабщинаб, цинги лъикӀабщинаб мажлисаздаги, лъикӀабщинаб данделъиялдаги, цинги гьадинаб бакӀалда данделъизе хъваматаги, тӀокӀаб рохали гурони нилъ киданиги рихьизеги хъваматуриги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا صلاة سلامك الله халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Гьанже гӀин тӀаме васал гӀишкъуна жур батани, гӀаламалъулго сайид ХӀабибасул бицинин, берцин цебе гьабураб гьесул хӀакъикъияб нур, къватӀиб загьирлъиялъул мавлидги байбихьизин, Адамидасан кӀвараб асламазулъ накълулъун, АхӀмадил нур рещтӀана ГӀабдул-МутӀалибиде. ГӀабдул-МутӀалибида гьелдасан хадуб макьилъ жиндир мугъзалъан къватӀиб рахас бачӀун бихьана. Гьеб нуранияб рахас зодобе бахун ана, зодасан гӀодо бачӀун гӀурччинаб гъветӀ лъугьана. ГъотӀода цо херав чи хурхун жинда вихьана. Мун щивилан гьикъидал, НухӀ вугилан абуна. НухӀго гӀадин гъотӀода, я гъотӀол гӀаркьелалда, ГӀабдул-МутӀалибица хурхине къасд гьабуна. Гьаб гъотӀолдасан дуе бутӀа гьечӀин абуна. Гьенив ГӀабдул-МутӀалиб макьидасан ворчӀана. Хъизан гьабун хадусан Абу Вагьаб гьавуна. Абу ТӀалибгун ГӀаббас, ГӀабдуллагьги гьавуна. Вугьайбил гьалат ячун, гьелъ ХӀамзатги гьавуна. Гьал ункъазулго эмен ГӀабдул-МутӀалиб ккола. Инсуде накълулъараб ХӀабибуллагьасул нур, гьесдасан жиндирго вас ГӀабдуллагьиде щвана. ГӀабдуллагь гӀумруялъул гӀолохъанлъуде вахун, ГӀабдул-МутӀалиб хидмат гьабун, вагьбуда аскӀов ана. КӀиялгоги разилъун, лъимал данде гьаруна. Вугьай Билияс гьалатги гьеб сордоялъ ячана. Васги эменги цадахъ бахӀараллъун лъугьана. Эбелалъул ургьибе АхӀмадил нур бачӀиндал, бицине хӀал кӀоларел гӀаламатал лъугьана. Гьеб сордоялъ кӀалъана Къурайшазул хӀайванал, ХӀабибуллагь гьавизе Аминат къинчӀанилан. Аби Къубайс абураб магӀарда тӀадги бахун, малгӀун иблис чӀечӀедун, шайтӀаби ракӀарана. РахӀматалъул авараг эбелалъул ургьиве вачӀун вугилан абун, кучаб магӀил рукълъуна. Ризван малаикасде Аллагьас амру гьабун, Фирдавсалъул рагьаби гьеб сордоялъ рагьана. Гьединго амру гьабун, ахӀизе малик тӀамун, зобал ракьалда жаниб хабарги тӀибитӀана. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ТӀагьа ургьив вачӀарав Аминатида лъачӀо, руччабазе букӀунеб бакӀлъиги жинда хъвачӀо. Бакъ баккуда, тӀерхьуда, гьоркьоб бугебщинаб ракь, бакъ баккидал къад гӀадин, къасе нуралъ гвангъана. Шамалъул улкаялда, Бусраялъул къусурал, аскӀор ругел кинниги беразда цере чӀана. Расул ургьив вачӀарав тӀоцебесеб моцӀалда, цо гъорхатав чи вачӀун, рохел жинда бицана. Дур ургьив вачӀаравас Сайидул Мурсалина вугин Аминатиде, гьес мухӀканго абуна. Мун щив чи кколев абун, Аминатица гьикъун, гьесул эмен Адам дун вугилан жаваб кьуна. КӀиабилеб моцӀалъги тӀоцебесеб кинниги, цойги батӀаяв чияс добго рохел бицана. Дур ургьиве вачӀарав Сайидул аввалина вал ахирин вугилан, гьесги мухӀкан гьабуна. Мун щив чи кколев абун, суал гьесиеги кьуна. Щис авараг вугилан, данде гьевги кӀалъана. Лъабабилеб моцӀалъулъ НухӀ авараг вачӀана, гьесги Аминатида добго рохел бицана. Ункъабилеб моцӀалъулъ Идрис авараг щвана, щуабилеб моцӀалъулъ Гьуд авараг вачӀана. Анлъабилеб моцӀалъулъ Ибрагьим Халилуллагь, хадусеб анлъабилелъ ИсмагӀил забихӀула. Мех абилеб моцӀалъулъ Муса гӀалайгьиссалам, ичӀ абилеб моцӀалъулъ ГӀиса РухӀуллагь щвана. Щив вас Аминатиде дур ургьив вачӀарав вас, анбияазул хатам вугин рохел баркана. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبدا صلاة سلام الله، халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе. Гьанже нилъеца рагӀи кьезе буго Хъумачил Рамазан. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Хириял диналъул вацал ва яцал, Аллагьас нилъехъе гьаб бачӀараб РабигӀул-аввал, Аллагьас аза-азар рахӀматгун, баракатгун бачӀараб батаги. Аллагьас гьаб РабигӀул-аввалда жаниб гьабулеб нилъер мавлидги Ибрагьим аварагасул къурбанан къабулаб батаги. Аллагьас жакъа данделъараб гӀадин метер ахираталдаги ливаул хӀамд аварагасул байрахъалда гъоркь гьале гьадинан цо хъизан гӀадин нилъ дандеги гьареги. Жакъа гьев хирияв ХӀабиб МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги вокьун данделъи гьеб кӀудияб жо буго. Щалан абунани, хӀакъикъаталда аварагас абун буго: «من أحبني كان معي في الجنة». Щив чи вугонанилаха жив вокьарав чи, гьев чи живгун цадахъ алжанада вахъинилан абун. ХӀакъикъаталдаги цинги унго-унгояб рокьи букӀине ккола жакъа нилъез дирго нафсалдаса. Дов ГӀумар асхӀабас, Абу Бакар асхӀабас иш абулеб буго, дилаха авараг мун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго нафсалдаса, жиндирго нафс хутӀизан хутӀараб жотӀаса вокьулилан абунха, эбелалдаса, дададаса, лъималалдаса вокьулилан. Цинги аварагас абулеб буго, нужер цонигиясул иман камилалъун букӀунаро, нужерго нафсаздасаги, нужерго лъималаздасаги, хъизаназдасаги, киназдасаго жив вокьизан абун. Цинги дос абулеб, валлагьи, Аллагьас гӀагилаха гьанжени жакъа дие мун жиндирго нафсалдасаги вокьанилан. Ле гьединаб унго-унгояб рокьи букӀине ккола нилъер аварагасде, щай авараг вокьун, аварагасул мажлис, мавлид гьавураб моцӀила абун нилъ дандерлъун ругелъул, нилъер цинги вокьи гурони кин вокьизе кколеб, гъо кӀалалъ вокьулел абураб гӀоларо, гьале гьадинаб мажлис, гьале гьадинаб мавлид, гьединаб рокьи букӀуна хӀакъикъаталда гъолден. Цин мавлидалъе данделъун ругелъул цо дагьаб жо мавлидалъул бицина. وفي السيرة النبوية абураб тӀехьалда жаниб абулеб буго, قال الإمام أبو شامة, гьав Абу Шамат абурав чи вукӀанила шайху имаму Навави, имам Нававиясул мугӀалим, учитель вукӀанила гьав. Гъос абулеб буго: «ومن أحسن ما أبتدع في زماننا», гьав жив заман, дов Навави вукӀараб заманха, дов Нававиясул учитель, мугӀалим вукӀараб заман дос абулеб буго, гьав жив данделъараб заманилаха, живги вугев, жив жакъа жив вугев заман абулеб буго, жакъа гъов жив вугев заманалда гӀадамацаги гьабулебха гьаб мавлидалъул жакъа нилъ гӀадинха, нилъеца гӀадин доб гьабулеб жо абулеб буго дос, аварагасул мавлид ахӀиги, гьединго садакъа кьеги, лъикӀалдалъун амру гьабеги, вагӀза-насихӀат гьабеги абулеб буго, гьаб жо бугила абулеб буго, وإظهار الزينة والسرور, гьадинаб берцинлъиги загьир гьабила абулеб буго досха. Гьаб бугилаха, цинги аварагасдехун бугеб рокьиги бугила гьеб, гьединго муъминзабазда жаниб цинги аварагасдехун рокьи бижиялъе сабаблъун кколеб жоги бугила абулеб. Жегиги СултӀанул ГӀарифин Жалалуддин СуютӀияс абулеб буго, жинда Аллагь разилъаяс абулеб буго, жиндирго «Васаил» абураб тӀехьалда, «ما من بيت أو مسجد», цониги рукъ букӀинарила, цониги масжид букӀинарила абулеб буго дос. Яги цониги къватӀ букӀинарилаха, قرئ فيه مولد النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасул мавлид жинда жанив ахӀулеб, цӀалулеб, рехсолеб, батӀалъи гьечӀо, назмуялдалъун абаниги, рикӀкӀун абаниги, вагӀза-насихӀаталъун абаниги, авараг веццулеб, аварагасул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀ, цониги бакӀ букӀинарила, إلا حفت الملائكة بأهل ذلك المكان, Аллагьасул малаикзабаца гьадав жани, гьадав агьлуги, гьадав рехсолебщинаб бакӀ жану сверулел ругила малаикзабаздалъун, وعمهم الله بالرحمة, рахӀматалдалъун Аллагьас гӀамги гьаризе ругила, والمطروقون, матӀрукъуна абула, أي بالنور, нурадалъун рукӀинзе ругила, ягӀни щалха матӀрукъуна, гьел ругилаха Жабраил, Микаил, Исрафил, Къарбаил, ГӀайнаил, Сафун, ХӀафун вал курбиюна, гьал кинавниги рехсарал малаикзабаца гьагъал сверун ккезе бугила. فإنهم يصلون من كان سببا لقراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Гьаб мавлид ахӀизе сабабалъун ккарал гӀадамалгун нилъер росу, гьечӀеб росу данделъун буго, диналъул вацал, данделъи цоцазда рихьи, гьагъав щинав данделъарав щинав чиясде авараг, гьагъаб салат битӀулар рукӀинилаха. Мунагьал чуриги тӀалаб гьабулар рукӀинила. Жегиги абулеб буго, аварагасул мавлид жанив ахӀулеб рукъилаха. Гьенив ахӀананилаха, Аллагьас гьагъаб рукъалъул агьлуялдаса ракьалъи, цинги мискинлъи, факъирлъи гьагъаб жо борхилила, бухӀизабе, цинги цӀогь, цинги ццин бахъиялдаса гьагъабги цӀунулила гьагъаб рукъалъул агьлуго. Жегиги абулеб буго, فإذا مات هون الله تعالى عليه جواب منكر ونكير, гьагъав холеб механилаха, гьагъав хозехун Мункар-Накирасул суал-жаваб дов хабалъ, дур БетӀергьан Аллагь щив, дур авараг щив, цинги мун мадугьалихъин, кинабниги гьикъулеб, доба гьикъулеб, цинги хобги данде къалеб, хабалухъ жал цоцалъ раккизегӀан, гьагъадинаб захӀмалъиялда довги механ Мункар-Накирасул бигьалъиги букӀинила. وكان في مقعد صدق عند ملك مقتدر, ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀов борхатаб, цинги Аллагьасул гурунани рахӀмат гьечӀеб къоялъ, дов къоялъ, махӀшаралда, цинги къиямасеб къоялъ лъиги вукӀинила гъоли абулеб буго. Гьев аварагас гьаниб мавлидалъул гьеб хиралъи буго, мавлидалъул жакъа, мавлидалъул хиралъиялъул бицун хӀал кӀоларо, щайилан абунани гьедигӀан тӀадегӀан нилъеца гьабизе кколеб жо буго гьеб. وقد ذكر بعض العلماء, аварагасул цинги хиралъи абунаниха, жеги саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, аварагасухъе кьолеб буго 3000 мугӀжиза. Цогидал аварагзабазухъе цо, кӀиго, 10, 100 кьолеб батани, нилъер аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам 3000 мугӀжиза кьолеб буго. وفي القالوب, къалубиялда жаниб бугила, أعطاه صلى الله عليه وسلم, аварагасде кьунила 30000 معجزة, 30 000 мугӀжизат кьунила аварагасде абулеб буго къалуби тӀехьалда жаниб. Жегиги абулеб буго, 60000, Къуръан хутӀизегӀан, Къуръан хутӀи, гьеб Къуръаналда жаниб бугилаха, 70 000 мугӀжизат бугила гьеб Къуръаналда жаниб. Гьединалъун хирияв авараг вуго нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Досул дов вижиги, мисалалъе, ахират дов ватананиги, жиндир вижиги дов авалади ккун букӀараб. Дов Жабраил малаикас гьикъулеб буго, аварагас гьикъулеб буго Жабраил малаикада, саллаллагьу, Абу Гьурайратица бицараб хӀадис буго: «يا جبريل، كم عمرت من السنين», дуцалаха сонадаса чан сон барабила абулеб буго Жабраил малаикасде аварагас. Дос абулеб буго: «يا رسول الله، لست أعلم غير أن», дунилаха гьеб чан сон барин лъалеб гьечӀилаха, кинигилаха цо цӀва бугилаха баккулеб, 70 000 сонада жаниб цо нуха баккулеб цӀалаха, жинда 72 000 нуха бихьанила гьебила абулеб. Цинги Жабраиласде абулеб буго: «وعزة ربي», ТӀадегӀанав Аллагьас хӀагила абулеб буго дос, جل جلاله, жиндир ТӀадегӀанлъи тӀадегӀанав вугев Аллагьас хӀагила абулеб буго, «إن ذلك الكوكب», дов цӀал, «أن ذلك الكوكب», дов цӀалаха жив вугила абулеб буго аварагас. Гьединалъун цего вижарав вукӀана нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги гьеб нурадасаги, аварагасул нурадаса бижараб буго гӀарш, курс, кин щибниги букӀинчӀила авараг вижилде аварагасул нурх. Гьадаб нурадаса бижанила инсанасде бугеб гьаб берзул канлъи, инсанасул бугеб рекӀелаб магӀрифат, Аллагь лъай, инсанасул кинабниги тавхӀид, кинабниги жо гьагъаб гӀарш, курс, къалам, кинабниги жо аварагасул нурадалъун бижанила. Гьединав хиралъун вугев авараг вуго. Дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, дов мавлидалдехун бугеб рокьиялъ цо пуланав вукӀаравила зимиявха, ай, бусурбабазда гьоркьов вугев кафурав чиясде абула зимиявилаха. Дов зимияв чи вукӀанила, Зайд ибну ГӀали ибну Зайдил мадугьалихъ вукӀанила дов, ГӀали ибну Зайдица щибаб гьаб РабигӀул аввал бачӀунщинахъин гьал бусурбабиги гьаладин, жиндирго диналъул вацалги ахӀун мавлид гьабулеб букӀанила, цинги аварагасул, цинги бахӀарчиялъиялъул бугониги, сундул бугониги аварагасул тӀабигӀатазул бицунеб букӀанила дос. Цинги гьикъулеб буго дов зимияс: «Дуцалаха гьаб, именно гьаб РабигӀул аввал бачӀараб мехалъ щалаха гьаб гьадин гьабулеб, цогидаб моцӀалъ гьабизе бегьуларищила?» Гьадаб бакӀалда цинги досул ракӀелъи пашманлъи бачӀуна ва гьадас тӀураб щибалда цинги гьагъав цо гьадав авараг макьилъ вихьула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадасда. Дос абуна, мун щибила вихьарав, мун щайила пашманлъулев абун. Цинги дос жиндирго дов зимияв чиясде ккун букӀараб хабар, дозда гьоркьоб ккун букӀараб хабар бицуна аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас абула, мунила дуда пашманлъугела, дуда ургъел чӀвагела, дов зимияв чилаха метер духъе вачӀинзе вугила, жинца иманги лъун вачӀинзе вугила духъе. Гьанже вукӀуна гъов, цинги гьагъав авараг макьилъ вихьараб мехалъ кутакалда аварагасде рокьиги бачӀуна гъосул, хутӀарабги цинги мухӀаббатги цӀикӀкӀуна досдехун, гьанже дов вукӀуна кидада хали жиндихъе гъов зимияв чи вачӀинайилан абун. Цо заманалда кӀутӀ-кӀутӀулаха ва гьанже дов макьилъ вихьарав чи хӀакъикъаталда дие авараг вукӀун вугила, ккола гъосда гъов кӀутӀилаго, цинги щив мунилан гьикъана гъов зимияв чияс, абуна, жив вугилаха. НуцӀа рагьула гъос абула: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». Гьагъаб досие вагъа, дуй ккараб щибин, цинги дуца иман лъунагури мун щив ккаравилан гьикъула, цинги нолъила жинда вихьанила макьилъ цо чи абулев гъос, цинги гьумер берцинаб, кутакалда, цинги кӀалъалеб мехалги жиндир кӀалъаялъул гьуинлъи, цинги багьа тӀадегӀанаб, цинги кӀалъалеб мехалъ жиндир каламги багьа тӀадегӀанаб, вуцӀцӀун чӀараб мехалъ жиндир гӀодовиччанги викъараб, хӀурмат буги, гьединав чи вихьанила абула, хӀакъикъаталда гъосда вихьарав чиги аварагха. Гьедин иман лъула. Унго-унгояб рокьи нилъерги бугонани, цинги Аллагьас нилъги вокьарав чигун чай аварагас абун бугелъун живгун цадахъ рахъинила, гьединал рахъизе сабаблъун ккола. Гьанже дица цинги тема хисила щалан абунанани, цо дагьабаги нилъего баракаталъецин аварагасул бицинзе ккола аварагасул малидалъул, гьанже абунани ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръан, Суратул АнгӀам, гьаб цо-цо аятха рещтӀана, хӀажат бихьун тӀоцебесеб зобалалде рещтӀинзаб. Гьаб цо рещтӀиялъ рещтӀана, гьанже зодоса цинги тӀоцебесеб зобаладаса цинги хӀажат бихьун, цинги загӀипаб бакӀ бихьун, душиб гьамун къварилъи гӀатӀилъи бихьун рещтӀана. Гьаб Суратул АнгӀам буго цо рещтӀиялъ рещтӀараб ракьалдеги. Гьелда жаниб буго щай Аллагьасул васиятал руго нилъеде гьавурал щайилан абуни, нилъеца Аллагьасул васиятал кутакалда цӀунизе ккола. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Алла тушрику бигьи шайъан ва бил валидайни ихсана». Садакъаллагьул гӀазим. Нужеца Аллагьасде ширк гьабугела. Ай, бокьараб жоялдалъун, чӀужу Аллагьлъун ккуниги, гъотӀ Аллагьлъун ккуниги, цинги бокьараб жо вас Аллагьлъун ккунаниги, ширкалъул гӀибадаталъул Аллагь тун нахъинасе нужеца, Аллагь тун нахъинасе гурун, Аллагьасе гурони цогидал нахъинаб жоялъе гӀибадат гьабугела, ширк гьабугела. «Ва бил валидайни ихсана», эбел-инсулъ лъикӀлъи гьабила абулеб. Ва суила набий, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда цӀехолеб буго: «Айюл аъмали афдал», бищун лъикӀаб гӀамал щибила абулеб буго, къала, гӀалайгьиссалату вассалам: «НахӀну нарзукъукум ва ийягьум», гьезиеги нужееги ризкъи кьолев жив вугила абулеб Аллагьас, Аллагьасул васият буго нилъеде гьавулев. Щайилан абуни цо аварагас абулеб буго: «Ала ухӀаддисукум бихӀадисин хӀаддасани бигьи Жабраил», дица нужеда бицинищила хӀадис, диде Жабраил малаикас бицараб. Амма цинги асхӀабзабаца абулеб буго: «Бицилаха, Бичасул авараг». Дос бицунеб буго: «Анна ахи Сулайман кана юсалли гӀала шатӀил бахӀри». Сулайман авараг вукӀанилаха ралъдал рагӀалда как балев, ралъдал рагӀалда как балаго цо цӀунцӀа бачӀанилаха гӀурччинаб тӀамахги бачун. ГӀурччинаб тӀамачги бачун, гъоб ралъдал рагӀалдеги бачӀун цӀунцӀа гьаракь гьабунила. Гьаракь гьабураб мехалъ цинги гъоб ралъдалъа баккун бачӀанила къверкъ. Гьагъаб къверкъ бачӀинеги бачӀун, баччун гьагъаб цӀунцӀагун анила, гъукӀалде гӀурччинаб тӀамахгун. Цинги гъоба кьурда жаниб букӀанила сама абураб кьурха, цӀарха кьураб, гъолда жаниб букӀанила цо хӀутӀ, гьитӀинаб хӀутӀ букӀанила. Гьагъаб хӀутӀалъе ризкъи кьезе тӀаде босун букӀун бугоха, ай, Аллагьас гъолдалъун бижун гъолъие ризкъи. Гьагъаб унеб букӀанила, цинги къватӀибе бачӀун гьагъадин унел цо заманаца тӀерхьизе тӀерхьун къватӀибе бачӀанила гъоб цӀунцӀа, цинги гьикъулеб буго жакъа Сулайман аварагасда сундулго батӀалъи гьечӀого, тасбихӀ бугони, щиб бугони, дов хӀайванатул, гьезул хӀанчӀил, бокьараб жоялъе мацӀ лъалеб досда, дос гьикъулеб буго гӀажаиблъи гьабун, щибила гъоб къверкъ мунги бачараб, гъоб дуда кӀалдиб бугеб гӀажаиблъи гьабун гьикъун буго. Цинги дос бицунеб буго гьадаб гъоб сама абураб кьурда жаниб бугила цо гьитӀинаб хӀутӀ, гьагъаб хӀутӀалъе ризкъи кьезе Аллагьас дие тӀаде босун бугила, гьадаб къверкъги бугила, цинги жиб баччизе Аллагьас, цинги доб малаикасул сураталда бижараб къверкъ бугила доб. Цинги щибаб къоялъха кӀиго нухагӀаги жинцалаха гьагъаб хӀутӀалъе ризкъи щвезабулила, гъоб кванан бахъараб мехалъ абулила гъолъ, факуллама акалати дудату радакъагьа къалат. Гьагъаб кинаниги кванан бахъараб мехалъ абулила: «СубхӀаналлази халакъани ва фил бахӀри сайярани ва ла янса би ризкъи». ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц бугилаха, живги вижарав, жив ралъдалъеги хьизавурав, ай, ризкъиялдалъун живги кӀочечӀев. Гьединго нилъги кӀочонаро ТӀадегӀанав Аллагьас, ТӀадегӀанав Аллагьас тӀаде босун буго ризкъи кьезе, ай, нужецала цинги ризкъиялда хӀинкъун, цинги хьихьизе кӀоларин, цинги ретӀел босизе кӀоларин, гьаб доб абун, цинги нужеца гьабулеб лъимер, цинги лъугьинедего, сурат лъугьинедего нужеца хвезабун, гьебги хвезабугила. Жегиги абулеб ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда, жеги гъолъул продолжение васияталъул: «Ва ла такърабул фавахӀиша ма загьара мингьа ва ма батӀана». Нуж вахӀшияб жоялдеги гӀагарлъуге, загьиралдаги батӀиналдаги. Гьа, загьир щиб жо ккола? Загьир ккола чи чӀвай гӀадина, бикъи гӀадина, хъами гӀадина, цӀо гьаби гӀадина, бокьараб цинги загьиралда нилъеца мисалалъе гьабулеб гӀамал. Гьединаб жоядеги нуж гӀагарлъуге, чи чӀвайги кӀудияб мунагь, зина гьабиги кӀудияб мунагь, гьагъалда релълъарал кинабниги жояде нуж гӀагарлъугела абулеб буго. Гьа, батӀинадаги гӀагарлъуге, батӀин щиб жоха? БатӀин буго хӀакъикъаталдаги нилъер ракӀелалда щиб, жанисехун. гъибат, бугьтан, чи каки, чиясдаса нахъаса жо аби, гьелда релълъараб кинаниги жо. Жакъа нилъеца гьеб батӀин къачӀазе ккун буго, кутакалда бугищилан абуни, гьеб батӀин къачӀалеб бакӀги къваригӀун буго нилъее, гьеб батӀин къачӀалеб бакӀги тӀарикъаталъул устарзаби руго, нилъер гьагъаб ракӀги, гьаб душиги нилъеца загьир къачӀала буго, как бан, кӀал хьун, цинги лъикӀаб гӀамалги гьабун нилъеца загьир къачӀала буго, амма нилъеца батӀин къачӀала гьечӀо. БатӀин къачӀазе ккола. Гьеб тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ батӀин къачӀалъул абунани, имаму Абу ХӀанифаха, дос абулеб бугоха, тӀарикъаталъ لولا سنتان لهلك النعمان, гьаб ахирияб сонада жаниха, кӀиябго сонада жани тӀарикъаталъ лъугьинчӀеванани, жий гьалаклъилаанила абулеб буго. Гьевги кинав имам Абу ХӀанифаха, 10 сон бараб мехалъ досда Къуръан рекӀехъе лъалеб буго. Гьединав 10 сон бараб мехалъ Къуръанги рекӀехъе лъалев вукӀаго, дов тӀарикъаталъ лъугьана. Досул мугӀалимха, довги, досул мугӀалим цо Дагьрила абун гӀалимчи вукӀанила, кутакалда жинца бахӀсалъе гӀадамал ахӀун, гӀадан толарев чи вукӀанила Дагьрила абун. Дос абулеб буго цинги, гӀадамал ахӀараб мехалъ гьав Абу ХӀанифа мугӀалим ахӀун вукӀун дос бахӀсалъеха. БахӀсалъе довги ахӀун гьанже цинги ургъел хьун гьав мугӀалимги вукӀун вуго, вачӀун вугоха цинги мугӀалимасухъе гьав Абу ХӀанифа. Ва мугӀалимасда гъоб сордоялъ макьу бихьун буго, жиндирго азбаралда цо кӀудияб гъотӀ бахьун бихьун буго. Гьагъаб гъотӀол гӀакъилада цинги бищун ахадаса бакканила болъон. Гьагъаб ахадаса кьибилалъа тӀаде болъон бахьун бачӀанила, гьагъаб гъотӀалъул кӀиябго гӀакъила, цояб гӀакъилада бацӀ бахьун бихьанила жинда, цояб гӀакъилада цинги гъалбацӀ бахьун бихьанила жиндал абулеб буго гьас. Цин жиндирго мутагӀиласе къотӀулеб буго макьу. Цинги абула гьав, гъоб бацӀалъги цӀиркъалъгилаха гъоб болъон кваналила абулеб буго. МугӀалимила абула гьас 10 сон барав Абу ХӀанифаца, жинца дур гьеб макьу къотӀилищилан абун. КъотӀинхъала абула цинги мугӀалим, учителас гьасде. Цинги абула, гьадаб дур рукъада цебе бахьараб гъотӀила, гьадаб бугилаха исламалъул гъотӀ. Жакъа нилъ кигӀан чорок гьабизе лъугьананиги, кигӀан къотӀизе лъугьананиги, кигӀан хвезабизе лъугьананиги, киданиги гьаб холаро, цо гӀавда кӀудияс абураб рагӀадасаги буго, гӀабдаласдалъунги гьаб ислам цебетӀезе буго абун. Гьеб бугилаха гьеб. Доб гъотӀол ахадаса баккараб жола, дов вугилаха дов дагьрияв гӀадамал жинца бахӀсалъе ахӀун толарев чилаха. Доб гъалбацӀ мун вугилаха, бацӀ жив вугила, нилъеца дов кваналила, нилъеца къолила, нилъ хӀинкъичӀого рилълъалес данде бахӀсалъила. Унаха бахӀсалъ щвала мажгиталда жанив щвараб мехалъ, кодов мугӀалимасул киталги хьун, дов учителасда аскӀов довги вукӀуна, суалал кьола, лъугьей минбаралде тӀадеги вахун дагьриявги вукӀуна. Дос тӀоцебесеб суал кьола. Цинги цо щибаб жоялъилаха авал букӀунила. Мисалалъе, вижараб цин нилъер Рождество букӀунаха, цинги гьавураб къо, хвараб къо, яги бараб къед, яги бараб минаялъул букӀунаха гьабураб заман. Гьав Аллагьилаха, гьавилаха ватанилаха дов авал-ахир букӀунила щибаб жоялъе, дов Аллагьасул авал-ахирго гьечӀебищилав? Гьеб суалалъе жавабилаха дурго гъорлъ бугилаха абула гьасха. Цинги гьадинаб къайла кколарил абула, къазе кколалги тӀамун абула, гьаб гьитӀинаб килищалда цебехун щибниги бугищила абула. ГьечӀо гури, гьалда цебехун щибниги гьечӀо, гьалда кӀудияб килищалда хадубги щибниги гьечӀо. Гьединалъун вуго Аллагь, авал гьечӀев, ахир гьечӀев. Гьединалъун вуго Аллагь вуго. КӀиабилги бада махӀрумлъула дов. КӀиабилги суал кьола досиха, ватанилаха Аллагь, вихьизайилаха киб гӀадавгилан. Цинги абула досха, гьеб суалалъеги жаваб дурго черхалда бугила. Мисалалъе, нилъерго гӀакълу буги, рухӀ буги чагӀи гьечӀищха? РухӀ буго, киб гӀадавги нилъер рухӀ? ХӀатӀалъищ буги, бетӀрелъищ буги, карандащ буги, киб буго нилъеда лъалар? Гьеб буго Аллагьасул амруялъ, амру Аллагьасда гурони лъаларевха. Нилъ чӀагоял чагӀи руго рухӀ бахъиялдалъун холелха. Гьеб рухӀ киб гӀадалаб буги дуда, хӀатӀалъищила буги, накалъищила буги, киб гӀадаб бугила абула? Гьеб бакӀалдаги махӀрумлъула дов. Гьосде абула цогиги, дуцала цӀураб стакан бетараб рахьдал босун вачӀана мун, дицала цинги дуд абизе бугила гьеб рахьдалъ нах бугищила, рикъулаха нах бугищ бугила абула, киб бугила бихьизавила абула, махӀрумлъула, арадащ буги, бакьулъищ буги, цинги эхебехун бусунищ бугила абула, махӀрумлъула, щай гъоб машиналъ бахъун гуро нилъеда гъоб лъаларевха. Гьединаб жо токалъе мисалха дун нилъеда букӀи лъалевха, кколкъун гьадин бихьуларевха, квананиха токе кьан нилъ черхалда тӀаде лъугьа. Гьединаб жоха. Гьединалъун вуго Аллагьги вуго жакъа дилъги дулъги киназулъ вуго Аллагь. Кинав киса хӀалтӀу кинаб, ليس له مكان ولا جهة, бакӀ-рахъ гьечӀев. Лъабабилги кьола, лъабабил суал кьезе мехалъ абула гъос: мун гьаниб жиндир бакӀалде вачӀине вугила, гьеб шартӀалда гурони дица дуе жаваб кьезе гьечӀила. Мун жиндир бакӀалде гӀодов вачӀине вугилаха, жий дур бакӀалде гьенив вахине вугила, гьеб мехалъ гурони гьав Абу ХӀанифаца кьола гъоса. Гьас абула, суал кьолеб мехалъ, ватани Аллагь щиб вугила? Цинги мусибат гьас, гьав дун гӀадин гӀодов вукӀарав чи лъугьай макъамалъ эхеде ватулев вугила. Мун гӀадин мекъал чагӀи гӀодор рихьизарулев вугила. Гьединаб вукӀарав вугила Абу ХӀанифа. Жакъа нилъ цинги Аллагьги кӀочон, жакъа нилъехъе нигӀматлъун кьураб нилъеца шукру, мисалалъе, ва нигӀматалъе шукру гьабичӀони, Аллагьас гъоб нилъедаса тӀаса хехго босула. Жакъа нужее нигӀматлъун кьун вукӀарав чи вуго нужер дибир. Жакъа нужеца шукру гьабичӀун, нужеда щай шукру гьабин, алхӀамдулиллагь, цинги гьекъеги тана, кванаги тана, я абураб жо гӀоларо. ГӀола, гьаниб жакъа щибаб чи гьабаде какда вачӀине ккола, гьаниги вукӀине ккола. Гьеле гьеб мехалъ гӀола гъоб шукруги жоги. Жеги абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда: «ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق», нужеца Аллагьас хӀарам гьабуралъун бугеб нафсги чӀвагила, мисалалъе, хӀакъалдалъун хутӀун. Кинаб хӀакъ гъоб? Мисалалъе, дир чи чӀварав чияс къисас боси, гьеб бегьулила, гьебги чӀвагила. Абулеб: «ذلكم وصاكم به لعلكم», нужеде бугеб васият бугилаха жиндир гьаб. Цинги нужеда хьул бугилаха, нужеда гьеб бичӀчӀинилан абун. Жегиги абулеб буго: «ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده». صدق الله العظيم. Нужилаха ятимзабазул боцӀцӀадеги гӀагарлъугела, абулеб буго, лъикӀалдалъун хутӀун. Мисалалъе, жакъа Байтулмал мажгитада букӀуна, Байтулмалила бачӀараб, мисалалъе, яги дова советада букӀуна лъималазе бачӀараб пособияла, цинги субсидияла, гьаб добила цинги бачӀараб жо. Гьединаб жо цинги тӀавги доб росдал дибирас мажгитаде бачӀараб гъоб Байтулмаладасаги кунала бугунани, дор тӀатара росдал, цинги бегавулас доб бачӀараб лъималаздаса цинги бачӀараб гъурщалги къунцӀула ругунани, кибе рахьила? Абулеб буго жеги Къуръаналъул аят, قال الله تعالى: «إن الذين يأكلون أموال اليتامى», гьединал гьел чагӀилаха жодоцаялги къунцӀулел, жодоцаялги куналел чагӀила абулеб буго, «إن ظلما», зулмуги гьабун, ай, цинги гъозухъа хӀила гьабун, рекӀкӀ гьабун, бахъун гьел куналел чагӀила абулеб буго, «إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا», гьезул чохьонихъа жодоцайила куназе бугилаха цӀа, цӀаялъ кинха гъо бакьахъе жанибе араб мехалъ куназе бугеб, гьедина куназе бугила. Жегиги абулеб буго, мисалалъе, гьагъав щибав чияс рагӀият, щибав чиясда дибир ватананиги, сельсовет ватаниги, колхозалъул председатель ватаниги, школалъул директор ватананиги, щибав чиясда тӀадаб жакъа нилъер росдай гьабизе кколеб хӀакъалдаса хӀакъ буго. Жакъа бицунеб мехалъ цинги директорлъун вахъизе ккананиги, дибирлъун вахъизе ккананиги, гьари-бала, ахӀи-бала, цинги бегаллъун вахъизе вугунани, росухъе щун цинги, щибаб агьлуяде ун, цинги голосалги ралагьун гьедин дощиб гьабула, жакъа гьеб гьабураб киниги, жакъа исламалъеги цо нахъе тараб жо букӀинзе ккола. Жакъа нилъер росдаца нилъе нахъе тараб жо щиб бугеб? Жакъа нилъеца росда нахъе танани, нилъе бачӀунеб гӀелалъ гьадинаб берцинаб мажлисалги, рам мадрасабиги лъикӀа-лъикӀаб жо тананани, нилъ гьагъалда инзе ругоха. Гуругун цо нилъер умумуца нилъехъе кьуна, вехь бугес тӀил кьуна, гьечӀес ферма, чӀоро фермаби тун руго нилъе. Гьеле гьеб жо тун буго нилъер жакъа нахъе. Гьеб гуроха нилъер къваригӀун буго жакъа нилъе, гьав бахӀарчияс, дибирас ватаниги, гьав бахӀарчияс, бегавулас ватаниги, гьав бахӀарчияс, цинги директорас ватананиги, цинги колхозалъул председатель ватани, гьесги къваригӀун буго, щивав чияс къваригӀун буго нилъер росдай лъикӀаб лъалкӀ тезе. ЛъикӀаб хӀалтӀиги гьабизе, лъикӀаб жоги. Гьав чияс гъов хваниги гъосул жакъа дуниялда додигӀан лъикӀав авараг жакъа рехсей гьабун бицунавги, додигӀан лъикӀав аварагги течӀи, гьавги толаро, гьав бегавулги толаро, гьав дибирги толаро, гъого советги щив вугони гъовги толаро. Амма гьабизе къваригӀунеб щиб бугила аманани, хӀалтӀи гьабизе къваригӀун буго щивав чияс ракӀ бухӀун. Беццабадисаги магӀу баркулла абула ракӀ бухӀун гӀодани. РакӀ бухӀизе къваригӀун буго нилъер гӀун бачӀунел лъелазул. Жакъа армияде къватӀире ккананиги нилъер лъимал баранал гӀадин хутӀула, барбайла барба гуро, спортзалила спортзал гуро, мадрасалила мадрас гуро, нилъер лъималги нилъер цинги бачӀунеб гӀелги хьунуги бакӀ бихьанани кӀалагъоркье сверун буго. Доб бекерун инаго лълъар хьочӀунила лъутулаго рачӀ хьозе кӀоларила абула, доб араб гӀелалъул лъутун унаго доб рачӀ хьун бажаруларо. А хьозе къваригӀун буго гьитӀинаб гӀелалъул, гьаб бачӀунеб гӀел хьун буго, хьозе щванани, хьозе буго, хьозе чӀого беччан тани, жакъа щибаб цӀаларав чияс батӀалъи гьечӀо, жакъа цӀалулаго мадрасада, мадрасадеги цӀалун щугоги анлъго соналъ цинги вакъфуги кванала буго гьас рахӀаталда цинги гьагъав чехь бачӀинзегӀан, лъикӀаб хӀалалъ кваназеги кванан, гьанже вахъун цинги дова Махачкаладаги ва гьаниги жиндирго хъулухъазул жиндирго душибалъе гӀоло чӀей гьебги мекъаб буго. Щайилан абунани, Аллагьас гьагъасда дов жужахӀалъул кӀал бугилаха гӀалимчиясе. ГӀалимчиясе бугилаха жиндир гӀелмуялда рекъараб гӀамал гьечӀеб. КинагӀаб гъо жакъа щола буго гъосухъе цо дагьабниги жо. Аварагасул хӀадис бугони, Къуръаналъул аят бугони, гьабехале исламалъе хӀалтӀи. Гъо исламалъе хӀалтӀи гьабизе гӀоло, ислам цебетӀезабиялъе гӀоло гурищ Аллагьас гъосухъе гӀелму кьура. Дова Махачкаладаги гьени-гьаниги жиндирго гъурщалги чантаги понцӀезе гурелъул гъов, гьагъасдаги гьикъин, гъоси букӀинзе буго жужахӀалъул кӀал, жагьилав чиясе цо букӀунеб батанани. Щибав чияс пикруги гьабизе ккела, щив жинда вуго, щиб бохдуз тӀажиб чӀун вугевани. Гьедин пикру гьабичӀого жакъа нилъер квешаб хӀалалде ккун буго. Жегиги абулеб буго, цинги щайилан абуни, «كلكم راع», аварагасул хӀадис буго, гьагъа щибаб цинги жиндихъе Аллагьас щай гӀелму якьун, цинги къиямасеб къоялъ вачӀараб мехалъ лагъасдаса босе вуго, дуца жакъа дуниялалъа цинги дур диналъул вацазеги, цинги дур росу жамагӀаталъеги щиб тарилан абун гьикъизе вуго Аллагьас дида кӀал гьикъулеб мехалъ щибилан абуни, щай гьикъулелъулги, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», нужер щибаб вехь буго, вехьлъиялда цӀехезе буго. Щай абунани дов вехьасухъе гъураб боцӀи чахъу бачӀинчӀунани долдаса цӀехолей киниг гьедин цӀехезе вуго. Ал-имаму рагӀи, росдал дибирги гьединго рагӀияталго жакъа мисалалъе дов цо рузманатдеги вачӀун, цинги цо лъикӀилан хьани вагӀзаги гьабун, квешилан хьани вагӀзаги гьабичӀого, цинги гьагъадин вугони досдаги цӀехезе буго, дуца щив росдай агьлуялъе тараб, дуца лъималазда дарсал малъанищ, дуца лъимал цӀализарунищ, дуца лъикӀаб лъалкӀ танищ абун цӀехезе буго досда, щибаб жо цӀехезе буго, цӀехолищилан, валлагьил гӀазим, цӀехезе буго ха хӀамида гӀади. Жегиги абулев вуго, гьединго рагӀи вугила рос, мисалалъе, рокъо хъизаналъ дур лъималазе хъизаналъе дуца хӀалаладалъунищ ризкъи бачӀара, хӀарамалдалъун щиба цӀехезе, гьединго чӀужугӀадан дуца дур росасул рокъо лъималазе тарбия, воспитание кин кьура, гьеб цӀехезе вуго, гьединго хъулухъчи, мисалалъе, лагъ вукӀуна хадув ханасул цеве вугила рагьтӀател дос тӀекъезе вугила дуца дур ханасе цеве боцӀи, мал, гъосул цӀунизе кколеб жо кин кьуран, гьедина цӀехезе вуго. Жегиги абулего: «Ва афул кайла вал мизана», нужецала цӀале цӀай, борцунеб жо, гьеб цинги мухӀкан гьабун, камил гьабун цӀале абулего ТӀадегӀанав Аллагьас. Щай жакъа цинги базаратӀаги кӀусун, цинги гьерси цӀадирабиги лъун цӀалдариларго нилъ, цинги нилъего гъурщал цӀикӀкӀинзаризе гьедин лъугьунарго нилъ. Амма Къуръаналъул аят бугеб буго, нужеца гьеб камил гьабун цӀале. Гьаб буго Аллагьасул васият. Жегиги абулего, дов цо асхӀабас цӀанила лъабго-ункъо мухъ цӀанила. Гьаб мухъ, цо мухъ цӀан гьаб бугилаха исламияб битӀараб нухила, гьале гьаб вагӀзаялда тӀаса душиб гьаб, гьаб бугилаха битӀараб нухила абулев, гьалдаса кьурарав чи цинги жужахӀалъув ккелилан. Гьагъаб букӀунеб хӀала цинги гьав рехсарав цӀадирабги кӀвалев гьечӀунани, дов рехсарав цинги гъибат-бугьтаналъул нилъерго раги къачӀалев гьечӀунанани, цинги гьелда рехун Аллагьас васият гьабурабщинаб жоги тӀубалев гьечӀунанани, доб нухдаса цогидаб шайтӀанияб нухда инзе вуго. Жегиги абу: «Ла нукаллифу нафсан илла вусгӀагьа», амма нафсалда тӀад къайла жиндаго хӀалкӀвараб бугун, цинги кутакалда лъугьун, цинги мухӀкан гьабузила лъугьун, цинги нилъеда цо къвараб хӀаладаниги рукӀине ккола нилъ. «Ва иза къултум фагӀдилу валав кана зу къурба». Гьа, гьанже абунани Къуръаналъул аят буго, нужеца хӀукму гьабулеб мехалъ, нужеца гӀадлу гьабулеб мехалъ, нужеца тадбир гьабулеб мехалъ, нужеца гьабила гӀадлуялдалъун гӀагарав вукӀа, бецав вукӀа, рекъав вукӀа. Жакъа мисалалъе, дир гӀагарав чи вугилаги абун дун, цинги хабатӀе инавго дирго хварасул моцӀицаги кӀиго моцӀазаги. Гьав пуланасул хварав чи вугила абураб мехалъ цо къоялъ довеги инавго, кӀиабилеб къоялъ рокъор чӀола, гъов мекъавго. Жакъа мисалалъе, советалда вугонаниги жиндирго гӀагарав чиясе цо справка сразу хъвалаго, хадуца гӀагарав божарав гьечӀев вачӀаран цинги цӀалаго гъос метер вачӀала, бакъанитӀа вачӀала, гьадин хъвалила, донин хъвалила. Гьеб гуро, Къуръаналъул аят буго, щибав ватаниги, жакъа цинги школалъул директор вугониги, щив вугониги, досги гьабизе ккола жинда тӀадаб хӀалтӀи. Мисалалъе, жакъа нилъер лъимал цӀалуларго, гъоб лъимер цӀалулащ буго, хъвалащ буго, гъов учителас дарс кьолащ буго, гьечӀищилан абун цӀехолеб гӀадат гьечӀо нилъер. Я директорасул гьечӀо, я учительзабазул ургъел гьечӀо, эбел инсуде абулеб гьаб лъимер нужер цӀалула гьечӀилан абун. Цинги рукӀуна руго хай. Гьа, гьанже цӀалунги гӀуна 18 сон, 17 сонги балал лъоларго, цинги 100 000, 200 000 гъурущги кьун, университеталда лъоларго, дураги цинги гӀарацги кьун, экзаменалги дущан росун, дипломалго рачӀинарго гьал, гьанирги бачаллъун рукӀарал, гӀачи рахъинзе гьанир рачӀинарого дарсал кьезе. Гурищха, цинги гъозул бачӀунеб поколениеги гьадина холаго, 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 гьадин инзе вуго тӀаса гъоркье чӀвалаго, цинги ахир беккелиде къваригӀун буго нилъер бетӀер къазе беккун хадуб, нилъер беккула бетӀергьанчи гъоро беккун хадуб. Жеги абулеб буго, гьагъадин тӀубала: «Ва бигӀагьдиллагьи афу», Аллагьасул къотӀи гӀагьдуялдалъун нужеца гьеб тӀубала: «Заликум вассакум бигьи лагӀаллакум тазаккарун». Гьаб бугилаха нужеде бугеб дир васият бугила абулеб буго, нужеца гьеб тӀубала. Ва анна, жегиги абулеб буго Къуръаналъул аят: «Ва анна гьаза сиратӀи мустакъима», гьаб бугилаха дир битӀараб нухила абулеб буго. Гьаб битӀараб нух бугила, фаттабигӀугьу, нуж гьеб битӀараб нухда лъугьайила. Гьале гьаб буго Аллагьас нилъее бихьизабураб нух, ва ла таттабигӀу ссубула, цинги нуж батӀи-батӀиял нухалде, цинги шайтӀаналъул доре гьанире, цинги лъутанхъила рукӀинчӀого хӀакъикъаталдаса гьаб буго ислам. Щай абулеб буго, барака жамагӀатгун цадахъ бугила, гьаб жамагӀаталда цадахъ рукӀине ккола бакӀ-бакӀалда нация-нация хьун, кьибил-кьибил хьун, цинги гӀаркьел-гӀаркьел хьун, жодор-жодор чиги хьун рукӀинчӀогулаха, цолъила абулеб буго. Аварагасул хӀадис буго: «Ал-муъминуна кал-бунянил вахӀид», муъминзаби ругила цо рукъалда релълъун, «яшудду багӀдугьу багӀда», цо часалъ цо час кколеб. Жакъа мисалалъе гьаб къедги добехун чӀван ани, доб цо къедги добехун чӀван ани, щибаб къед цоцазда рехун ани, кибе кколеб гъо рукъалъул жо, бетӀергьанчи хун тӀаса гъоркье буссун уна гъо рукъги. Гьеле гьедина инзе руго нилъги. Жакъа нилъеца, диналъул вацал, росу цоял цоцал холей гьечӀунани, цоцадехун цинги гӀагарлъиядехун силату-рахӀмуги гьабулей гьечӀунани, валлагьил гӀазим, гьаб Къуръаналъ рехсохъего, гьаб Аллагьасул васиятаца абухъего нилъ ккезе ругищила абунани, жужахӀалъул цӀадаре ккезе руго. Гьеб жужахӀалъул цӀадар рухӀула рукӀин чагӀилъунги рукӀинзе руго. Щай аварагасул хӀадис бугелъул, диналъул вацасдаса лъабго къоялъ гьижра гьабун чӀарав чи, барщун чӀарав чила абулеб буго, гьев чи жиндаса гурила, гьев жужахӀалъул чи вугила абулеб буго. Гьединалъул хӀакъа жакъа Къуръанги, жакъа аварагасул хӀадисги гьенкьела буго инсан, Къуръанго гьенкьела буго инсан хӀелмуялде, хӀалим гьитӀинлъиялде, вацлъиялде, цоцазда гьоркьобги душибаде вачинде, жакъа нилъцинги, нилъер-нилъер миллатги хьун, нилъер-нилъер нацияги хьун отдельно чӀун вуго. Гьеб гуроха исламалъул берцинлъи. Исламалъул берцинлъи буго цолъи. Доб рукъ кин цолъулеб? Жегиги абулеб буго аварагасул хӀадис: «وكالجسد الواحد», цо черх гӀадал чагӀи ругилаха, доб черхалдаса гӀус унтанани бетӀер унтулеб, бетӀер унтани черх унтулеб. Гьединаха, жакъа мисалалъе гьав чиясе хьвараб къварилъи, гьайла тӀарамал жегиги тӀаде Аллагьас 100 000-гоги биччолеанила гъос эла авлев вуго балагь. Гъодинаб цо балагь хьанилха. Гьеб гуроха, жакъа гъосул унтани черх дирги унта, гьединалъун рукӀине ккола. «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Нужер цонигиясул иман камилаб букӀунарила, нужер диналъул вацасе бокьизегӀан дуйго бокьулеб жо абун аварагас. Жегиги абулеб Къуръаналъул аят: «ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون». Гьаб бугилаха диб бугин нужер васият, нужеде хьулги бугилаха нужеда гьеб бичӀчӀилан абун. Аллагьас гьадин мухӀканго баянго кьун буго нилъее Аллагьасул нух, нилъеца гьеб Аллагьасул нух хӀакъикъаталда хьвадизе ккола, нилъеца гьаб нилъер лъималги, гьаб лъималзда балъизе кколеб цинги исламияб лъайги, исламияб тарбияги. Дов Абу ХӀанифа, балай цо Абу ХӀанифа, гьитӀин жеги дов лъугьине диго дозул эмен вукӀаравила цо ралъдал рагӀалда гьадин доб рахъун гӀеч лъалъазе, гъотӀбе лъалъазе бачӀунев, гъотӀол да гъоркь вакӀусун вуго гьадин гӀеч бачӀун буго досда. ГӀеч бачӀана мехалъ дос доб гӀеч вакъун, сапаралда вугев чи вакъиялъ хӀанчӀун буго доб гӀеч. ХӀанчӀизеги хӀанчӀун цинги Аллагьасукьа хӀинкъун вуго дос, щай варагӀ цӀунарав гьединав вугеб мехалъ, Аллагьасукьаги хӀинкъун, цинги дос доб гӀеч хӀанчӀараб жо къватӀибеги рехула, добе эхебе араб сокалъул хӀалаллъи къваригӀун бугелъул досе, гьавги тӀалаб гьабун вахъуна, цинги гьагъаб гӀеч кьер мухъал цинги багӀараб батани, гӀурччинаб батани гьагъаб гӀечги цӀехон вахъун ватула, доса гьагъаб гӀечалъул гъотӀги батула, гьагъаб гъотӀолъ цо ахихъанги ватула. Жинцала вала дур вацал бачӀинаги батун гьаб гӀеч вакъиялъ кунан букӀанила, кинигилаха жинца гъоб Аллагьасукьаги хӀинкъун, гъоб гӀечалъул хӀанчӀараб жоги нахъе къватӀиб реханила, жиндир ургьибе ун бугила гъолъул сок. Гьагъаб сокалъул, гьагъаб тӀагӀамалъе жинде хӀалаллъи кьеларищин дуца абула. Вала кьелилаха абула гьас, щайила кьолари цо лъагӀалица жиндир ахикь ахихъанлъи гьабун хӀалтӀани. ХӀалтӀулаха цо лъагӀалица гьасул ахикь ахихъанлъи гьабун гъоб. Гьанже абула, гьанже гӀаги кьеларищин дуца абула. Щай кьолари, жегиги кӀиго соналъе хӀалтӀин, лъабго сон камил гьабуни, гьеб мехалъ кьезе бугин дуйла. ХӀалтӀулаха лъабго соналъ, гьанже лъабго соналъги хӀалтӀун. Заман щвараб мехалъ абула, гьанже гӀаги бегьулелъун батани, кьеларищин дуца гъобила абула, цинги гьас абула, кьезе бугилаха жиндир рокъойгила цо яс, беццагигила, рекъагигила, гӀинкъаги, щокъаги, кинабниги, кинабниги рахъалъа цинги гӀажизайгила, гьей яс ячани кьезе бугила абула. Гьанже щивали рази гъо хӀалаллъи къваригӀун бугелъул разилъичӀо рес щивасе, разилъулаха гъолда, чӀалаха жий цо эбел-инсудеги гьекъелила, гъолги рачун вачӀинила. ВачӀунаха гъо, цинги гьас абула, жакъа гьаниб нилъ ругел гӀадин дов цо рокъов валайзавула, жеги ана мун дояйгила дой яс. Унаха дой араб мехалъ досда дов яс дой ятуларо. ГӀизагӀан берцина цинги квералги руги, бералги руги, рагӀуни цинги бихьули гьедина яс ятула досда. Ва дуца бицун яс гьечӀогури дов рокъойила абула, гьас абула, йигила, беццайгила дов, жеги балагьизе бегьулареб цинги, баъди балагьичӀила, цин къваригӀел гьечӀищина жо дахаду балагьичӀила дов. ГӀинкъагигила, жеги рагӀинзе бегьулареб, цинги гӀенеккизе бегьулареб жо гӀенеккичӀила. Цинги щокъагигила дов, кверал гьечӀегигила дов, жеги бегьулареб хӀарамаб бикъизе душиб бегьулареб баъди ккор бегьичӀила, рекъагигила, инзе бегьулареб хӀарамаб баъда чияр гьени-гьани къватӀру хӀетӀечӀечӀила долъ. Гьале гьадал кӀиялгоги данделъун, варагӀ цӀунарав довги, варагӀ цӀунарав дойги данделъарав гьезул вас вуго Абу ХӀанифа. Гьес цинги жиндирго ракӀ къачӀараб мехалъ, жакъа нилъеца ракӀ къачӀачӀого нилъер жо кколеб хӀал гьечӀо. Аллагьас киназего жакъа гьаб данделъи, гьабураб данделъи, Аллагьас нилъер азазар бахъинзабаги. Аллагьас хӀадисалда буго, цо гьадинаб лъикӀаб мажлисалъила азазар мажлис чурила, нилъер кошаб мажлисал, нилъер ратарал мунагьал, кӀудиял, гьитӀинал ратарал гьел мунагьал чуриялъе сабабалъе данделъараб ратаги, аварагасул ливаалда хӀанда гъоркь жакъа гьадин гӀадин нилъги рахъаги, Аллагьас бицараб жо жакъа тӀоцебе гьелда гӀамал гьабизе дигоги, хадуб нужеги тавфикъ кьеги. ГӀамал гьадинаб жо букӀуна, мисалалъе, вахъана, вакъа гьаларила цинги, доб бацӀцӀад гӀабдоли гьой гӀадин гьаниб дунги гьалги гӀабдараб гӀоларо, доб лъикӀаб ва гьадин лъикӀаб букӀана, кошаб букӀанила абараб рехсей букӀуна цинги лъугӀун хадуб, гьеб гуро нилъер шартӀ буго нилъер, гьаниб гӀалимзабаца бицараб жо хӀакъикъаталда добе бетӀералъеги беччун, доб бетӀералда жаниб хӀалтӀизабун, доб цинги банкада жаниб доб чӀинхал хенезарул киниги нилъеца доба жанилъуб хӀалтӀизабе, лъода гӀамалги гьабизе, цинги Аллагьас бицараб жо битӀун биччаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. РабигӀул-аввалалъул 12-абилелъ Аллагьасул хазина халкъалде загьирлъана. Халикъасул балъгояб нурул макнуналдасан фардавал нахъе росун зобал ракьалгун гъана. Зодасан гӀодор рещтӀун малаикзаби рачӀана. Малаикзабазда кодоб цо-цо байрахъ букӀана. Бакъ баккуда, тӀерхьуда КагӀбаялъул тӀохалда, малаикзабазул кваралъ лъабабгоги гьеб чӀвана. Зобалаздасан цӀваби далун гӀодоре рачӀун, гӀаламалъе ракарал чирахъал гӀадин рукӀана. Рагьун зобал рачӀана, хӀанчӀазул бо рещтӀана, зубаржат якъуталъул куркьбал гьезда рукӀана. Гьел берцинал хӀанчӀазул сураталда жал ругел, сверун Аминатил рукъ малаикзабаз босана. Байтуллагьалда гӀадин сверун тӀавафал гьарун, ТӀагьал рохел гьабулел рогьинегӀан рукӀана. Рокъов чиго гьечӀого жийго цохӀо йикӀарай, ракӀ къварилъун Аминат рахӀатдалъун лъугьана. Рахсал меседил рарал гӀарцул абарикъалгун, амлаказул цо къокъа гьаваялда бихьана. Къечарай Аминатил лъин гьекъезе къасд ккана, квер бегьун эбрикъазул цояб жинца босана. Бераздаги бихьичӀеб, бицунаги рагӀичӀеб, гӀаздадасан цӀорораб шараб жинца гьекъана. Къечалъул хӀал тӀаса ун Аминат рахӀатлъана, вахӀдаталъул рахӀат хвей жеги рекӀелъ букӀана. Берцинлъиялъул рахъалъ жал гӀадинал рижинчӀел руччабазул жамагӀат жинда тӀаде лъугьана. Гьел хӀурул гӀинзабазулъ залима ФиргӀавница зулмуялдалъун чӀварай Асиятги йикӀана. Аминат къачӀадарай, чӀарахъанлъи гьабурай, гьей имраатул ФиргӀавн йикӀарайин бицана. ГӀавфил ГӀабдуррахӀманил эбел Аминатилъи Къабилалъун йикӀанин абуралги лъугьана. АхӀмад гьавураб хӀалалъ рахӀимакаллагь абун, малаикас ахӀулеб гьаракь гьелда рагӀана. Алжанул хӀурул гӀиназ сверун йосуда йикӀаго, виладаталъул унти Аминатие цӀикӀкӀана. ЦӀакъ кӀудияб берцинаб цо гьайбатаб хӀинчӀ бачӀун, гьебсагӀат Аминатил чехьалда михьи хвана. Ралъдал тӀиналда жанив жавгьар гӀадин вацӀцӀадго, моцӀ гӀадинаб гьумергун ХӀабибуллагь гьавуна. Гьеб сардил хиралъиги Лайлатул Къадриялъул хиралъиялдасанги Халикъас тӀубан гьабуна. Гьавураб сагӀаталда такбир бачун кӀалъана, Аллагьасе рецц гьабун суждаялда речӀчӀана. РахӀманасдехун вуссун гаргадизе жувана, жужахӀалдасан уммат тархъейилан гьарана. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даиман абадияб салам-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, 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 амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан, гьабураб нижер тӀагӀат. Умматалъул гурони рухӀи жиндие гьечӀев, гьавураб сагӀаталъго ургъел гьезул гьабурав, гьединав ХӀабибасул умматлъун нилъ ругелъул, рачӀа гьев кӀодо гьавун, гьанже тӀаде рахъинин. ТӀадегӀанав Аллагьас икрам жиндие гьабурав, гьесие нилъ тӀаде рахъин цӀакъго дагьаб жо буго. махлукъат, бижарав ШафигӀасе шукру гьабун нилъ къварагӀалде бахъинаро. Ралъдал тӀиналда ругел тӀолго магӀадиназе мустахӀикъал къиматал кьезе бажаруларо. РахӀматлъун жив витӀарав авараг гьев вугелъул, нилъедаго хӀалкӀвараб гьабизин гьесие тагӀзим. МархӀаба, ХӀабибуллагь, бишара ва нурул гьуда. МархӀаба, ХӀабибуллагь, бишара ва гӀиззул гӀараб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, бишара ва Абул Къасим. МархӀаба, ХӀабибуллагь, бишара ва Абу ТӀайиб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, бишара ва НигӀматуллагь. МархӀаба, ХӀабибуллагь, бишара ва РухӀул Къудус. МархӀаба, ХӀабибуллагь, бишара ва ГӀайнул ГӀиззи. МархӀаба, ХӀабибуллагь, бишара ва ГӀайнун НагӀим. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад ХӀабибуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Набиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Сафиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Каримуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад РахӀматуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Аминуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Сиратуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Нажиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун Сайфуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун Зикруллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун ХӀизбуллагь. Нур мавлид кӀодо гьабун, берталъе рачӀун ругел, вачӀа мунги гьоболлъухъ гьарула дуда, ХӀабиб. Дур шафагӀат щвеялде анищ кколалда ругел, щва нижер мажлисалде гьарула дуда, ХӀабиб. Умматлъун ратидал рохел гьабулел ругел, рохел гӀахьал гьабизе гьарула, вачӀа, ХӀабиб. ВачӀиналде божигун, ниж тӀаде рахъун ругин, жаваб разиго гьабе гьарула дуда, ХӀабиб. Рокьи дуде букӀина, данде ракӀарун ругин, рахӀмат бикьизе вачӀа гьарула дуда, ХӀабиб. Гьидаяталъул гӀафу рагьизе кӀолеб гьечӀин, къулалги росун вачӀа гьарула дуда, ХӀабиб. ХӀаятун ахӀи байдал, гӀайиб гьабуге, ТӀагьа, атфалаз, умумузул адаб ккун бахъунарин, адаб те махӀаббаталъ жанибго гӀанкъулелъул, нижер адаб теялда чӀого тӀаса лъугьа. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хабгин рухӀ, гьуинаб махӀалдалъун, салам-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данде. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цогидал аварагзабаздасан риххилев вукӀиналъулги, цинги дов Жабраил малаикасдасан цеве чанго соналъ жиндир нур загьирлъун букӀинги, жив вижарав вукӀинги баян гьабиялъе жакъа къоялъ нилъеда жаниб, цинги гьагъалда жаниб кӀудияб хӀикмат буго, диналъул вацал. Щайилан абунани, цебесеб иргалда аварагасул хиралъи хал гьабун, Аллагьас гӀемерал нигӀматал кьун руго нилъер МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе, цересел умматазе рукӀинчӀел бигьалъаби гьарун руго. Цинги мисал босанани, цо фаризаяб как базе кканани, ханги тӀад лъураб, нилъеда гӀадин щуябго тӀад лъечӀонаниги, цересел умматаздаги тӀад лъураб гӀибадат букӀиндал, гъоз цо хасаб бакӀ букӀунаанила гъоб гӀибадаталъе бихьизабураб. Жакъа нилъер, мисалалъе, цо машгид гӀадинаб бакӀха, цоги бакӀалда как базе бегьулареб. Жакъа цинги нилъее бацӀцӀадаб бакӀ бугедаса нахъе, цинги дуниялалда тӀад, ракьалда тӀад бокьараб бакӀалда как базе нилъее ихтияр буго.